Berean 73 Ministry in rak thlir ṭheutu pawl, Bawi Khrih hmin nan kut kan lo kai. Tui ni khalah, kawhhran thu tui thla sung kan relmi, retlaknak kan nei ding ih, tuzan ih kan rel dingmi cu kawhhran ukawk dan ti ding maw, government, church government thu kha si ding ih, ziangvek zawng kan rel ding timi, thawkah malte run simfiangnak ka nei ta ding ih, kan hi Baptist kan kaihhruainak pom kan si ruangah khan kha Baptist ih thu kha kan rel ding ih, asinain midang thawn malte kan danglamnak kha rel a ṭul ruangah khan kha simfiangnak tawite lawng kan rel ding, midang hrang kha cu ziang ka ti pei, a ṭhatnak rel ding kan si, a ṭhatnak ti cu defense rel ding kan si lo ruangah khan kha, tawite lawng simfiangnak kan nei ding. Cumi pawl cu Episcopalism timi le Presbyterianism timi kha si ding ih, tawite khami pawl kan rel ding. Cumi ṭheh hnuah, Baptist mi Congregationalism timi kha run relnak kan nei ding ih, Bible in ziang ti si a hrilhfiah, cu ṭheh hnuah mi hi Bible thawn nai bik maw ti le, cule khan himi a ṭhatnak ti pawl kha khami thuhla rel ding kan si timi te kha, hmaisa bik ah himi kan feh dan ding kha run rel ta ka duh ih, asile kan theihthiam theinak dingah Sia Salom nih kha Presbyterian timi kha tawite in an kaihhruainak kha ti tawi famkim in mi pakhat pahnih hrang maw run sim ta ding ka run sawm. Presbyterianism timi hi church government, phunkhat, kawhhran kaihhruai dan phunkhat a si. Annih hi, Bible thupiter zet ve an si. Bible zoh ih himi kaihhruainak, dinpi an si ve ih, thukam hlun ihsi in a sunzom ih kan hmanmi si tiah khi Moses san lai ihsi ih Israel kaihhruainak kha run sunzomtu an si ih, cumi cu thukham thar khalah a peh tiah an pom ih thuṭhimnak ah Luk 22:6 lam pawl ah Jesuh thuṭhen ding a si hmanah khan, tui, Mirang cun the Council of Elder timi ti, anmai elder pawl hnen rak hruaimi timi pawl kha a hmuh thei a um tikah hi kawhhran kaihhruainak ah hin hi elder rule timi kha cu pakhatnak ah an pommi si. Cule Presbyterian lala khalah denomination USA tampi um cu te PCA an um ih OPC an um ih khi PCUSA taktak an um vivo ih tui ka rel dingmi hi PCA, Presbyterian Church America pawl ih tlangpi thu in kaihhruainak kha si ih midang a danglam deuh khalah PCA lawng ka rel timi kha in theihsak ding ih ti. Cumi ah tlangpi thu in elder pastor hi an pom ih, cule plural elder hi uar vemi an si. Ih cui elder ah khan teaching elder ti le ruling elder ti kha an nei. Ih teaching elder pawl cu, pastor kan timi pawl tui preaching ministry ti, cumi pawl a kaitu an si ih, ruling elder pawl hi annih hi preaching ti an tuah lo nain, elder sinak in, authority zahzah an nei ve thotho ti an pommi si. Ih cumi pawl ih kaihhruainak in local kawhhran hi, feh ding a si tiah an pom a. Cumi cu anmah local church sung ih Council of Elder timi kha session tiin an ko ih cu pawl cun local kawhhran an kaihruai. Ih cumi ah hin, tui On Presbyterianism timi cangan tupa ih a ti lala mi cu annih lala hman kha anmah in za local kawhhran parah khan thuneihnak an nei thluh lo ti tlan a ngan ih, cun Robert Raymond a si thungin le cu pawl cu local kawhhran ah thuneihnak neitu an si tiin a ngan ih, a Presbyterian lala khalah khin za cu an pom dan bang a cekci lo. Cumi local church session ṭheh in a vung kai ih regional an ti ih kan Lai ṭong cun Presbyterian ṭong dan takah an bial kan ti pei cu. Bial ih elder pawl kha cumi tonawk khawmnak kha Presbytery an ti ih cumi pawl cun khai an bial ih kawhhran thar din dan ding thu, hnaṭuan dan ding thu pawl hmuahhmuah le, pastor thar lak ti viak khal ih nemhngettu pawl te an si ih, cucu bial ih Presbytery an timi ih thuneihnak kha tawizawng in kan sim duhmi sehla, cumi hmuahhmuah ai sang bik hi General Assembly timi si. Cumi cu USA dinhmun ah cun USA um hmuahhmuah pawl kan ti kei cu te, PCA si le USA ih PCA kawhhran um hmuahhmuah pawl ih an elder, teaching elder, cule ruling elder pawl siseh, aiawh an thlahmi pawl ih, thurel khawmnak si ih, a tlangpi thu cun Bible kan thupi ta dan cu a bang aw nain Congregationalist pawl the kan danglam awknak tlangpi cu annih khi, thuneihnak a sangsang te deuh khin a um a. Local church thuneihnak a um, cule regional in a vung um hrih, cumi cu Presbyterian timi le a sang bik ah khan tu General Assembly an timi si. Amah lawngte phatte ka vun bet duhmi cu Presbyterian lala khalah a hrekkhat in General Assembly hi thuneihnak sang bik ti a pomtu an um ih, Asinain thuṭhimnak ah Samuel Rutherford ti viak a si le cu khati khan an pom duh le middle ground an ti i General Assembly thuneihnak ding zong a um i, cule General Assembly in rel pit lem lo dingmi local church i rel theimi, local church i thuneihnak a nat sawnnak ding hmun le hma khal a um ti i middle ground a pom khal cun um timi te kha ti fairnak ding ah khan maw, ka run bet duhmi siseh la. Aw, cucu a tawi zawng in Presbyterian kawhhran i kaihhruai dan le ukawk dan te, cule deacon an nei. Deacon kha cu annih kha service lam, riannak lam hnaṭuan tin khan an ret lo lo. Tawpi tu tiang ah cun PCA pawl ah cun an dan vek ah cun nunau cu pastor an pom lo tlangpi. Cule kaihhruainak i an neihmi hi Book of Church Order timi an hmang i, cule khawn Westminster Confession of Faith pawl te, cumi pawl kha hmang tlang ci in khatin kawhhran kaihhruainak hrang i an hmanrua ka ti pei cu maw? Cumi pawl cu a tawi zawng ka run sim thei tawk siseh la. Synod te kan run tham maw? Aw, ka ti ka mi te. Nan Synod hi tu ti vekin a Presbyterian khalah denomination khalah khan an bang aw lo cu te. An bang aw lo tikah PCA vialvial ah cun annih cun khati khan an feh i, regional tule khawn General Assembly in kha thu khirhkhan bik kha a rel ti si i, anmai Book of Church Order ah cun Synod hran khi a rel tuk lo a bang. Kawlram lamah cun Synod kan rak hmang zet i, khuimi cia a vong danglamnak ti cu kei tla detail in cu ka vun thei cia lo ve te. PCA pakhat khi annih khi USA dinhmun ah cun malte khi Bible ah an faithful deuh bik maw tiah anmah hi ka rak focus deuh. Si kawh dan thawn tla si, hrekkhat in kha veteran dam le tu maw, election ngah na sin tio, khat te tu kha Synod ti according to hrekkhat in kha General Assembly ti an bang awk le kha cu bang awk kha cu tradition kha si. A kan lungawi. Cule keimah khan Episcopalianism timi kha tawi te ka run sim ding i, kei sinsin tla cu a kau sinsin i, ziangahtile mi ah khan kha Roman Catholic tla khan tel i, cu ṭheh hnuah Anglican pawl an tel i, cule hrekkhat Lutheran le cule khan Methodist pawl tla an tel tikah, cumi sungah khan danglam zelzel an si tikah, kei cun kha vek i detail kha deuh, detail hman ngah lo dingah tlangpi tal hi vek te tal an si timi te lawng kha run relnak kan nei ding, ziangahtile ti zo vekin rem copmi kha a tam tuk tikah khan kha maw, khami a bik i kan theih ding ah Presbyterian le tahṭhimnak Congregationalism an bawng ahcun ni cu two office a si. Deacon le pastor an si, mah lawngte annih khami thuneihnak tlunah khan kha, iang ka pe, an hon office khan mitu sia salam sim bantukin kha dangdang khami Presbytery le Assembly hon nei men. Culo, sinain tawk i Episcopalianism ah cun a vong danglammi cu annih cu office pathum an nei i, a tlun te bik ah kha bishop a um. Bishop hnuai ah khan kha tu kan mai pastor timi, na hrekkhat ni ah cun priest ti tla an ko, ka nu a si zam tla malte khami thu kha a van dai deuh, annih kha rector kha ti tla an ko phai maw? Cumi hnuai ah khan deacon kha ding kha annih kha office pathum a um i. Cule khan region an nei ve i, diocese an ti khami a region pawl kawhhran tampi pawl maw? Khami pawl kha bishop in an kilkhawi. Khami ah Roman Catholic vong dam hlei cin ah cu annih cun khami bishop pawl tlunah khan pope an hon nei ve sang bik ah, na tlang dangpi ah cun kha um nawn lo. England hrawng ah in ka thei khami ah cun annih cu bishop cio cia khan kha first among equal ti deuh in archbishop timi kha hon nei. Na a tlangpi ah cun annih kaihhruai cun pathum an si ko, khatin deacon, amai cu ṭheh priest lo le rector an timi maw, khami cu ṭheh hnu ah bishop an si timi te kha ka rel duh siseh, a dang ka van rel lek ti zo vekin pakhat hnu pakhat khami sungah an danglam tiah khan kha khami tlun ka run rel bet nawn lo ding. Bik lo ngai. Sia Salom thawn nangmah khal khami an pomnak kha ziangmi Bible cang par ah an ṭhu maw ti kha maltak tein in bet sak thei pei maw? Si, tui elder pastor hi cu i kan ṭhumawknak a bang awk cio hai i, cumi ah tui local level Presbytery, regional ka ti kei cu maw? Cumi i sersanmi dang lakah thuṭhimnak ah hin han van zoh duak sehla, Lai Bible in teng a ngan ciah ti ka rak siar lo i, a siang ka vun siar ding i, Tirhthlah 15 a cemnak ah 3:5 ah, Paul le Barnabas cu tawkfang sung Antioch ah an um i, midang tampi thawn Pathian thu an zir i an sim ti, midang tampi thawn timi te kha um i, cun Tirhthlah 13:1 ihsin 3nak khalah Antioch khua kawhhran sungah profet le saya ṭhenkhat an um a timi kha i, a bikin Robert Reymond, amah hi theologian si, amah argument i a timi cu Antioch kan zoh tikah hinah kan hmuh theimi cu Antioch khua kawhhran sungah timi, kawhhran timi kha I Prophet Isaiah ṭhenkhat an um. Hinah le midang tampi thawn ti 15 cemnak ah le a si tikah hi san ihsin, tirhthlah san ihsin region pakhat i kawhhran pawl khi an rak naihniam aw zet, i an rak pehtlai aw zet timi kha an serhsanmi pakhat si. Cumi lo khal cu a um ko. Cule New Testament i Ecclesia timi, kawhhran timi ṭongfang hi ka theih sual le voi 22 a um tiah a ti. Cumi sungah voi hnih ṭha lawng hi local church pakhat khihhmuhnak ah a hmang i a tam sawn cu hiti a burpi kawhnak ṭongfang ah khan hman a tam sawn i ruangah tirhthlah san ihsin region pakhat i kawhhran khi pumkhat viak rak neih cia an si i ruangah cumi kha serhsan in region khat i kawhhran pawl kha le naihniam awk zet in khati in pakhat le pakhat sawmsavawknak, cule khan accountability an ti i Pathian thu i felfai le felfai lo i zohkhen awknak pawl, cun thlarau lam khalah tundin awknak pawl ah khan himi hi kan tuah ve dingmi a si ti i serhsanmi tampi lak i malte vun simlang theimi sisehla. Cule annih General Assembly an serhsannak bik cu tirhthlah bung 15 Jerusalem Council kha nasa bikin an serhsannak a si. Hinah khan i Pathian thu local level, cule regional level i simfiang thei lomi kha i khai Jerusalem Council i va feh i thuṭhen cahnak neih a si tikah cumi kha thuṭhennak thawi pehpar aw in thuneihnak sang bik nei ti i an tinak kha a si i cumi hi tuisan khalah i kan neih ṭulmi a si ti i tirhthlah 15 i Jerusalem Council i thil cangmi par ṭhum aw i tutiang i nei an sinak hi a si bik ah a lang himi hi maw? Cule keimah mi Episcopalianism ti kha cu a tlangpi an ti, an base kha cu an ti kha cu Bible text kha cu um ve tho na, a general ka ti pei cu maw, a zaran deuh i pakhat i an argument bik ve pakhat cu apostolic succession an ti i khimi dungthluntu ihsin run kutsuannak sin run sawng vivo mi ti kha an pom ruah kha si bik ko i, asinain khatawk i anmah i an theologian pakhat Peter Toon i a nganmi pakhat ahcun khati apostolic succession kan pom ruah khan kha ziang ka ti pei apostolic vekin cun thuneihnak kan nei ti si lo nain partial ti kha an pom ka ti pei cu maw, ziangahtile dungthluntu apostolic vekin neih ding cun Jesuh i thlahmi si le Jesuh Khrih hmutu si a ṭul ruah kha an si ve lo tikah amah lawngte khami partial in kha a ruang feh lai ti kha number one pommi si. Cule khan Acts bung 8 sungah tla khan kha Thlarau Thianghlim Peter le John ihsi an va fehnak Samaria kawhhran par an hei zohkhennak an lak deuh bik pakhat ve si. An va feh i thla an va camsakmi Thlarau Thianghlim an conak kha ti an ṭul le bawm an dil ruang Jerusalem an va fehnak kha khami kha si ko. Te cumi ah vun bet hrih in anmah Presbyterian argument pawl ah cun tui kanmah Baptist pawl thawn khan bawmhnak khuima zat kan nei ding i, annih kha tui elder, pastor ti pawl kha office bang aw i pom an si cu ti. Cumi kha second century hrawngah khan khai a bang awknak pawl kha an hlo i, a bikin Church Father Cyprian te, cumi in kha bishop timi kha i sang sawn position ah khan a run aupi tiah khan an ti i, cumi ihsi i feh peng i a rung lanmi kha tui Roman Catholic pawl tla cun hleice in khi bishop lawng hman duh tawk lo in khi Pope tiang maw a rung feh peng vonak kha a si. Cumi office kha a bang awmi a sinak kha Reformation ah khan run sarsal a run si i, Calvin tla cun za dik cekci cu a run sarsal lo nain an feh dan a dik lo a si timi kha Reformation ah an run sarsal i, amah Reformation ah khan lang hnga in a rung lang pan te ti. Church Father thuṭhimnak ah Jerome khal in Cyprian le Paul an pom dan hi a dik lo a si ti a run hmu. Cule Augustine khal in hi cu a dang a bang awmi thil si nain kan rak ṭhenṭhek meimei mi si ti kha a run hmutu khal cu an um vivo ko i, amah lawngte a peng i fehmi kha an feh lanmi kha tiin Bible zik tlaw rung feh sal khal cu a rung um sal kan ti pei cu maw, tuisan khal ah khin hitin kan si vivo lan ta mi kha a vun rel lang ta si la ti. Sikhat lam zong kan rel si le cu tu kannih pahnih a danglamnak cu thuneihnak kha mipi ah sang bik a um lo kan ti mai khi cu tio kan Episcopalianism si le cu thuneihnak sangnak bik cu bishop ah kha a um e. Cule Presbyterian kha si le cu amah kha mi pumkhawmmi assembly an ti lo le khan kha synod ah khan kha sang bik a si. A si le cumi kha si a har zet. Keimah khan ka sa di a har hna cu an elder, an pastor pawl khi mipi hril a si ding ti khi a si. Mipi in a hril nain thuneihnak mipi in an lo pe lo. Cumi cu a dingnak zawn um pante maw? Pathian ih kawhnak a cotu kha mipi in an lo recognize, Mirang thawn recognize an ti ti. Cun mipi an lo hril nain in, himi zawn tiah kan rak ngai ding ih, dik zet viak si in saduhthah lonak tete khi a um a. Mipi an lo hril nain in thuneihnak cu Pathian hnen ih ngahmi nan si ruangah elder pawl in an lo hruai tikah mipi duhnak pakhat lawng thlun ih lo hruai ding a si lo maw? Cule khawn voi tampi ahcun mipi kalh zawng in himi hi a dik deuh tiin Ca Thianghlim ih an hmuhmi a si ahcun mipi in an lungkim lo a si khal le elder kanmai hrilmi thu lung in kan feh thei a ṭul timi khi ti. Cumi kha elder thuneihnak kha an vun khai lala ih cumi zawnte ah hin kan rel peh bet ding ih cumi ah thuṭhimnak ah mipi in lungkim lo verver sehla elder in an timi cu Council of Elder thu a pah tlang thotho ding ti viak ai a si. Umtu dan cu si le elder pawl lawng maw thlarau mitvannak nei, mipi pawl teh thlarau mitvannak an nei lo maw si ding? Maw lo le Presbyterianism ah naute tla kha member ih hiti lak ci kan ti pei si maw, tinhimnak pek ci an si ruangah mi piangthar lawng membership timi kha a har ding ih ruangah cuviak a umnak kha a si timi cu ruah ding um ko. Tui Congregationalism a bikin Baptist ah tla cun mi piangthar lawng member ih lak ding kan thlun thei lo men ruangah pante ti a si tikah cuviak dinhmun tla cun mipi in Bible ih an hmuh vemi, an feng vemi hi rori ti hin an ti vemi parah elder in lungkim lo bang ta sehla elder ih an ti dan vekin an hruai cih hngal ding maw a si lo le hihi Bible ih um dan si ti simfiang aw ta ding ha an si timi pawl maw? Practical matter ah khin congregation hrilmi si fawn, elder thuneihnak a sang fawn, aw, cuviak tete khi vuk le vek ih vun simfiang har zetmi thil khi a um ve lala. Himi a tawi zawng cun Congregationalism kan timi a hleice in Baptist ih majority kan si ko ih cumi le Presbyterian a danglamnak ah cun annih kha elders rule ti khan ti ko sehla anmah khan an relmi si. Ṭhimnak ah tui Presbytery timi le Synod level tekah khin kannih Baptist ah cun meeting a teltu vote a neitu kha member khal an si. Cuihsin pastor khal an si. Asinain annih ah cun meeting an tel a si hmanah khatawk vote nei khi cu elder an si ding ih, ruling elder an si lo le teaching elder ti khi annih khi an fehpi tlangpi ih, cucu lo a dang tla cu kan vun rel pei si, nan relmi a fiang zet. A ziang kha lo le Episcopalian pawl ai cun Presbyterian cu mipi malte cu an tel thei deuh ih, cun kanmah thawn in kan nai deuh. Cumi te kha cu si, mipi kan theihnak dingah sisehla cun kan Laimi hi lettui ah kan Laimi kaihhruai awk dan hi Baptist pawl lala khal Congregationalism kan pom nain Presbyterian thawn kan nai deuh sawn maw tiah ta kan vun rel vivo leh ding i ti. Kan rawi aw. Cule mitu ka ṭongmi pakhatte correction ah khan kha, Tok Ellison timi kan professor ngahmi ah cun kha Synod kha hi ding ka sim pei cu Louisville City pawl um si le cu ziang ka ti pei a Presbytery pawl kha level kha si ding i cu ṭheh hnu ah Kentucky level pawl si le cu Synod a si ding i national ram pumpi huap si le kha Assembly tinak kha si maw, khami kha an kaihhruai dan tawite kha malte correction kha ka run rem ta. A si le, Sia Thang Thang in tio Congregationalism khan run sa ziangmi si, ziangmi principle par an ṭhum aw ki, cule khan khami si ron pe lo lak tu cu a rei, na ṭong rei tla lo ti a ti le tu cu kan mai rel dingmi thu a si ruangah kha cumi si na hrelhmi Bible text pawl tla kan run rel khawm ding i, ziangahtile mi kan zate kan pommi si ruangah kan zate kan rel dingmi thu si maw, mi si biblical text feh lo. Cule khan Sia Zom rak ralring cu amai biblical text le Bible text zong si, a Pathian thu feh dan zong, khami Pathian thu feh dan zong kan timi zong kha theological zong kan pe cu maw, khami zong in tla si, Sia Zom khan a run bet leh ding si, Sia Thang Thang a run sawm ta kan si tio. Si, tui a hleice in kawhhran kaihhruai awknak, church leadership a si lo le governance kan ti pei cu himi hi i doctrine thu kan rel tikah a tlangpi in phun thum ah i ṭhen ṭheu ti in rak thlir ṭheutu cun i in ngai zo ding i cumi ah hin tui kawhhran kaihhruai awknak hi a pahnihnak i telmi si, a thupi zet, a poimawh zet, amah lawngte Jesuh Khrih Pathian a si maw si lo, cuihsin hremhmun hell ram a um taktak maw taktak lo ti vek pawl, cule ṭuannak in maw, zaangfahnak zumnak in rundam kan si ti pawl thaw cun a bang aw lo. Asinain zumtu kan pitlin ih zumtu ṭha hnget kan sinak ding hrang le kawhhran hi Pathian ih tumtah vek ih a nungmi, a harhdammi si dingah cun ih lo theih lovin ih kawhhran kaihhruainak hi ih a poimawh ih a ṭulmi si ti te tla ih kan ih hminsin dingah ka duh ih curuangah kawhhran pakhat ah cun tui ih kan unau Presbyterian tiang pawl thaw tla in kan um tlang thei deuh lo nain amah lawngte kawhhran leng ih ministry tek ah cun ti ih khivek ah cun hmunkhat ah ih rawngbawl tlang thei kan si, cumi sungah ih tel tlang thei kan si ti te tla kan hminsin dingah ka duh. Ih kannih tu ih congregationalism timi a pomtu pawl hi ih mipi thuneihnak ti khan kan ti ih lehlam ah cun democracy vek khin kan ruat ih khi democracy ngaingai a si lo ti kan theih dingah ka duh. Himi Jonathan Leeman ih Sia Zomram hin a sal ṭheu ih, anih hin a relmi cu congregationalism, sorry, congregationalism kan timi, mipi thuneihnak kan timi ah hin democracy idea a tel, element a tel, asinain democracy a si lo. Ziangahtile ih democracy ah cun an hruaitu pawl khan mipi pawl ih duhnak kha ai an awh, mipi pawl ih duhmi kha an thlun, duhmi an tuah. Asinain kannih kawhhran ah cun ih mipi in hruaitu in hril nain khai hruaitu pawl in ih pastor maw, asilole kawhhran riantu ding deacon pawl kha mipi duhnak aiawhtu si lovin Pathian ih duhnak Bible sung in simmi zirh le khami thlun ding kha ih ṭuanvo kan nei. Cumi te tla a danglam deuhnak pakhat te ka vun rel lang ding ih Bible sungah kan hmuh theimi cu ih a pakhatnak ah tui ih Tirhthlah bung 6 cang 1 ihsin cang 7 kan siar tikah kan dung khalah kan rel tam zet ih, ih pastor le deacon tiah kawh an si hrih lo, ziangahtile kawhhran pianhmang a famkim hrih lo nain lehhnu ih deacon ti ih run kawh leh dingmi a thlam ih a rak langnak kan timi ah khin ih apostle pawl ih kaihhruainak in anmah khan deacon pawl kha hril lovin mipi kha ih deacon an hrilter ti kha fiangten kan hmu. Cutawkah cun hruaitu hrilnak ah khan ih mipi an tel, ih kawhhran ih mipi kha an tel ti kha fiangten a lang. Cule Tirhthlah bung 13 cang 1 ihsin cang 3 kan siar tik khalah a Bible ka siar lo ding ih a sau deuh pang ding ih a duh deuh in kan rak zoh ding. Cutawk khalah Paul le Barnabas kha ih Antioch kawhhran in ih thla an cam ih Pathian Thlarau Thianghlim in ih ziang si set apart kan ti pei cu, cucu serhhran dingin a fial hai. Cutiin ih kawhhran in annih kha ih an thlah thu kha ih kan hmu leh ding. Cule cumi hnak ih fiangsin pakhat le cu ih church discipline kan timi kawhhran thunawknak thu thawi pehpar aw khan Matthai bung 18 cang 15, 17 ah khan ih kan unau ti a relmi cu taksa unau hnakin zumnak ih unau ih kawhhran member pi kha rel duhnak si. Cucu sual a tuah tikah bulpan kan sim a ngai lo le a dang theihpitu kan sim ding, cu a duh lo le church hnenah sim in cumi khal ih a sual sir lo si le church ih kawhhran ihsi dawi ding kan ti pei cu ih khami ih Jesuh Khrih a zirhmi kan hmu. Cule Korin cakuat pakhat bung 5 kan siar khal le Paul in Korin khua ih zumtu pawl hnenah khan mi pakhat ih nunau mipat sualnak ih a nungmi kha pastor pawl hnenah khan member ihsin rak dawi uh ti lo khan church zate khan ih member ihsin nan suah ding tiah a ti. Cucu khi tui kan rel zomi kan unau Presbyterian pawl thawi kan danglam deuhnak lak ih tel si. Annih sehla cu ih pastor pawl khan member kha ih an dawi mai ding. Asinain ih Baptist kawhhran ah cun ih a tlangpi in ka ti pei cu annih cun ih khavek ih dawi ding a si tikah pastor pawl lawng si lovin pastor pawl ih an confirm zomi kha member an nemhnget. Pakhatte ka vun rel ta ding ih himi ah hin lehlam ah cun ih kawhhran nungdam a si ahcun cule kawhhran ih pastor pawl, hruaitu pawl kha Pathian mi an si, Pathian thu vek kaihhruai an si ahcun tui Bible hmun cang dang ih Timote cakuat pakhat bung 5 lam siseh, Hebru bung 13 cang 7, 17 lam kan hmuh vekin member pawl khal hruaitu pawl hnenah tlulut uh a ti vekin khai pastor pawl ih kaihhruainak ih thuneihnak kan ti pei cu, cumi le member thuneihnak timi khi a feh tlang ringring kan ti pei cu maw? Khiti khin ih khatin elder pawl, pastor pawl in ai cu suah tlak si an ti tikah mipi khan anmah te dawi in an nemhnget. Cunah cun hrekkhat cun practically ah cun Presbyterian pawl an practice dan le kannih Baptist congregation Methodism pawl i kan practice dan a bang aw ko tiah ruattu tla an um i, asinain a danglam deuhnak um thotho i sau deuh tla an ruattu pawl in betsak ding. Cucu kha Korin cakuat 2 bung 2 cang 5 cang 6 ah khan i Paul lala in mi tam sawn majority tong ti ṭongfang a hmang i, cutiin i thunun a si thu kha i a run ngan leh lala. Culo khalah khin i a hleice in doctrine thu thawi pehpar in kannih Baptist cun ṭhimnak kawhhran i doctrinal statement kan neihmi pawl hi pastor lawng i tuah men si lo. I kanmah cun kan tuah ko nain mipi in kan nemhnget. Cucu kan ṭhumawknak lak i tel tla cu Galati bung 1 cang 8 cang 9 lamah ti. I khavek khalah khan i kawhhran i Thuthang ṭha doctrine thu thawi pehpar aw in hruaitu pawl lawng kha si loin Galati zumtu pawl kha Thlarau Thianghlim in Paul hmangin a mawhthluk thluhtu kan hmu. Cumi a langtermi cu i kawhhran i thurin thawi pehpar aw khalin pastor lawng an ṭuanvo an nei lo i member zaten ṭuanvo an nei i ti tla khi a langter zet i sau deuh in kan rel leh ding i, i cucu kha i kei ka run rel duhmi sehla ti rualpi pawl in in run betsak sal sehla. Thuphuan bung 2 sung i kawhhran sung hei ca kuatmi khalah kan hmuhmi cu, kawhhran pakhat ciar in amah i kawhhran i tlaksamnak pakhat ṭuanvo an nei si. Kawhhran dang pawl ah pakhat le pakhat parah thu an va nei awk lo. Amah biaknak kha amah phisin dingmi si. Cumi khal in siseh kawhhran thununnak a langter. Cule tuni a rel a zo bang tawkin kha tawk ah kha tell it to the church, kawhhran in a va sim seh ti si. Matthai bung 18 pawl khalah si. Kha tawk i langtermi cu kha tawk synod hne a va sim, elder hne a va sim aw ti si lo in khai kawhhran thununnak ah cun mi piangthar fe kawhhran, mi piangthar mi um khawm si cumi pawl in kha himi church discipline kha sim dingmi si. Cule khan Galati bung 1 khami Paul in Thuthang ṭha dang um a ti khalah siseh, ṭha te kan zoh si le cu kha apostle dang le vancungmi tiang ti si ti. Tahṭhimnak hi, hi ti kan ti pei cu dungthluntu lak hman i ti ngai, a bikin Roman Catholic pawl ngaisan deuhmi Peter hman in kan lo zirhmi Thuthang dang sim seh, camsiat in um seh ti tluk seh. Sim duhmi cu Galati kawhhran pawl in kha ziangvek thu kha Bible thawn zoh tinak in Thuthang ṭha kha hnawng theinak an nei tinak si. Khami ah khan kha tawk khan maw kan hmuh theimi si. Cule khan tuan khalah siseh a rel zo pei Korin bung 2 tu ah tla kha cun ziang ka ti pei khai kawhhran in nun an sim tikah tla kha cun, tawk ah line ka run siar ta, tawk mipi an telkhawmnak la majority vote a si zia kha tawk ah tla kha a um i Bible ah kha Korin kuat 2 bung 2 cang 6 ah ziang a ti le, hi bangtuk in riahsiatnak a suahtertu i parah mi tam sawn in nan hremnak cu a tawkfang a tuar zo ti kha tawk kha mi tam sawn timi kha kan hmu kha tawk, kha tawk kha maw. Cunah khan kha, kawhhran thuneihnak timi cu, neta bik ah cun, mipi parah um si timi tawk khal a si. Kawhhran ah example pakhat hnu pakhat kha hmuh ding tampi um ka pe. Cu te text kha tam tuk um, kawhhran kaihhruai dang ah cun ti zo vekin tuan i sia thangthang tla tawk ah rel i himi ah khan kha first issue tahṭhim rundamnak vek cu si lo nain thupi zetmi an si. Cu ṭheh hnu ah thukham thar ah himi vek cekci in siseh ti vekin kha explicit fiang zet i nganmi cu um lo asinain kan Bible ah kan zoh tikah khuimi a thawn si, Bible thawn nai bik ti kan zoh tikah kha Bible text, Bible ca thianghlim kan hmuh tikah kha himi kawhhran hnen i thu a pek a fialmi kha tam zet kan hmuh ruangah khan kha himi hi Bible thawn nai bik a si timi kha kan run tinak si ka lungawi. Sia Zam run bet sak thei peng maw te? Aw, nan a thupi mi pawl nan rel kim zetin ka thei i kawhhran i lu Jesuh Khrih a sinak kha, hmun tam kan hmu hi tio. I cumi ah khan mitui kan timi bishop kha lu vek i hmangtu an um, pope lu vek i hmangtu an um kan ti pei si ti. A caan le cu mitui kan timi amah Presbytery Assembly pi rori ti General Assembly kha lu vek i hmangtu an um i, cuti kan ti tikah kanmah Baptist lala khal, kan ralrin lo a si le cu kan pastor kha lu vekin kan hmang ding i cun, lo le, deacon pawl kaihhruainak deuh in Laimi Baptist pawl kan feh tikah deacon pawl kha lu vekin kan hmang ding i, cunah ka sim duhmi cu lu um sun cu amah Jesuh Khrih a si i, cui lu a ti tikah khan ti vekin, a karlak ah zianghman um nawn lo. Kawhhran le a lu kha si. Ti, a poimi cu, ka ti vekin tui, bishop le pope pawl khal in Jesuh Khrih kha tlunah an ret vek ko nain in, ziangmi um lai ti le cu a karlak ah um lai si. San Bible kan zoh tikah cun kawhhran le Jesuh Khrih pehtlaih awknak ah khan a karlak ah zianghman um nawn lo. Khami tla khi thupi zet ka thei. Cunah khan, kawhhranpi ah khan amah tu kan timi a pastor kha an tel cih, kawhhran ah khan a bishop kha an tel cih, kawhhran ah term dangdang kan hman khal le ti, hi tui deacon a si ah maw, synod a si ah maw, ziang vek kan hman khal le kha an tel cih. Cunah khan a karlak ih thil tampi, Mirang hierarchy an ti khami kan ret kha a pakhatnak ah khan Bible vek a si lo timi, kawhhran ih lu Jesuh Khrih a sinak thu ah khan si ding ih, cule a lu si rualrual in hi a lu simi Jesuh Khrih in kawhhran hnenah thuneihnak a pek thu kha kan rel rero zo. I ti, cunah khan thuneihnak a pekmi kha a karlak ih um theimi kha si nawn lo, a um lo hrimhrim ih ruangah khan zate in pastor tel, member, zumtu zate khan Pathian in a pe timi te kha ti, Jesuh Khrih in thuneihnak a pe timi te kha malte run sim ka duh. Cu lawng si loin, khathawi feh tlangmi cu ziang si ti le cu zumtu kan zate hin, ziang ka ti, puithiam sinak kan nei thluh. Tio, cumi tla khi a thupi zet cu thuneihnak idea thotho. Tui Peter lam khalah siseh, cun John lam khalah siseh, ti royal priesthood kan sinak kan ti pei cu John ka vun ti tikah John ih nganmi thuphuan maw? Khami khalah khin a kawhhranpi kha si, a sim duhmi si. Ti kawhhran zate in, khami hrimhrim khalah khin, ziang ti pei, thuneitu Jesuh le kawhhran karlak ah hin a um thei lo timi te kha nan run simmi bet ah hin run zep ka duh sehla, mi si sehla ti. Cu lo kha cu nan simmi ah khan a um ang tawk, a tel thluh zo in ka thei. Si, cumi ah kha kau deuh in ah vun expand hrih sehla. Kawhhran par thuneihnak a pekmi timi ah tui kan simnak bangin ah Bible sung kan zoh tikah institution zong cun pathum ah Pathian thawkmi ti kan ti theimi um cu ti. Cumi ah hin cozah hnenah hin a thuneihnak ih hmanrua a pekmi hi nam a si. Cun innsang ah a thuneihnak hrangih Pathian ih in pekmi cu funghreu a si. Fal in simnak ding hrangah maw? Kawhhran ih thuneihnak a pek ih hmanrua ding ih hmantermi cu tawh a si timi kha si. Matthai 18 pawl le Korin cakuat ih church discipline kan rel romi pawl, cumi kan tuah khal ih a ṭha duh lo kan ti kei cu maw? A sir duh lomi kha kawhhran in kawhhran lengah excommunicate ti Mirang an ti, dawisuah theinak a nei. Cumi kha tui Peter kan timi ta khal a si lo hi tio. Pope ih ta khal a si lo hi. Kawhhran hnen ih pekmi si. Cumi cu kawhhran thuneihnak sang bik kan ti pei cu maw? A tuah theimi hi leitlun ih a tuah theimi lak ih a na bikmi ti kan ti theimi si pei cu. Himi thawn pakhat te ka vun thupi zetmi kan hngilh maw ti ka ruahmi ka thinlung a vun rel ta ning. Baptist mi, Baptist ka ti ve ta, Congregationalism ih ṭhumawknak bik principle thufehpi pahnih kan neih a um ih, cumi ah cun pakhatnak ah cun ziangmi si ti le cu autonomy kan timi ti, mahte uk awk theinak kha si, tuan ih kan rel zo vekin kha kan hmu ih, kawhhran hnenah kan kha autonomy kha kan nei timi te, mah le kawhhran kha kan uk aw a si timi te kha principle pakhatnak si. Pahnihnak kha cu ziangmi si ti le cu tuan ih kan rel zo vekin democracy ka ti pei cu, which khi mi, mah thuneihnak kha mah local church sang bik ah um tuan ih kan rel zo vekin mi tu church discipline zong kha lah khan kha, khami kha langter ih ti. Kha ih kawhhran sung ih nun simawknak dingah khan kha hmun dang ah authority outside an va feh lo, a leng an va feh lo, cozah an va feh lo, amah kawhhran piangthar kawhhran mi sungah khan kha amah te timi si. Cule khan independent a sinak zawn ka pei cu, autonomy a sinak zawn ah khan kha tuan ih ka run rel zo vekin khami Revelation ah tla kan zoh si le, tahṭhimnak ah Laodicea kawhhran ih sadok le sadok lo um kha phisin kha mai ṭuan bo si, khami kha Efesa thawn a sign lo mi si lo. Efesa cun mawhphurhnak um lo. Cuti kha tawk ih amah Pathian thu ih kir aw sal ding ih ṭuan bo kha mah kha tawk ih kawhhran hrangah si, kha tawk ah autonomy nak kha kan hmu. Cun khan Baptist mi Congregationalism ih ṭhumawknak principle pahnih kha khami te kha thupi zetmi si timi te kha ka run bet ta deuh si. Asile himi in soiselnak pakhat ih a tel vemi pakhat cu Sia Thang Thang run let sila ti, cuti sile cu mah duhduh kan tuah thei maw, mipi tahṭhimnak mipi in ziang ka ti pei, amah duhduhmi Pathian thu thawn kalh sila, vote kha sila, sile cu cuvek si ding ti ruahsualnak olte ih himi thawn in pehtlai awk in, church membership thupitnak kan run sim thei pei maw ti, cumi thawn pehpar awk in ziangmi dang si Baptist pawl an pommi ti church membership ah ziang ti si an pom dan timi kha pehtlai zetin ka ruat. Si. Tui a tlangpi in i tui Baptist kaihhruainak i tui majority kan ti pei cu si lo le tui i mipi i thuneihnak kan timi i soisel hlawh biknak le cule a hleice in kannih Laimi lak khalah sehla i kan i tlaksam zetnak pakhat ciang si ti le himi practice dingah cun kan sim zo vekin kawhhran lu cu Jesuh Khrih a si. Curuangah kawhhran Jesuh Khrih lawng kan pehtlaih ruangah local church kawhhran pakhat kha kanman thutawp kan tuah i ding a si, kawhhran thu thawi pehpar aw in ti kha kan sim i. Cule cumi ah finally a tawp tuah te ding cu kawhhran member an si, ziangahtile kawhhran member pawl cu an zaten puithiam an si thluh ruangah Khrih kan zum ruangah kan ti le vete a langtermi cu an si ti le khai kawhhran i thuneihnak kan ti le vete khan zumtu mi piangthar lawng tinak kha si. Cunah cun tui Baptist kawhhran khal hi an bang aw lo vi, malte liberal deuh an um i, cule local church ti thupi deuh le thupi lo deuh, cuihsin church membership ti thupi le thupi lo deuh an um i, cumi lakah a hleice in tui kannih i kan duhmi pawl i kawhhran duh thupi zet. Cucu Bible khal thupiter ngai, ziangahtile i kawhhran cu zumtu umkhawm kan si, cui zumtu umkhawm cu kan thupi i, cui kawhhran cu Jesuh Khrih a thisen i a leimi tiah Tirhthlah bung 20 cang 28 khalah in sim i, cumi ti thupi pawl in an timi cu tui hmaisa i kan relmi hinah i Matthai bung 18nak sung i church discipline kan timi khalah khan Sia Salom in kawhhran i a thuneihnak cu tawh si a ti kha mi pakhat in Jesuh Khrih ka zum a si tiah a ti tikah cui a zum hnuah baptisma a lak hnuah khan i kawhhran member i cohlan le cohlan lo dingah khan a tawizawng cun zumtu dang pawl in a piantharnak kha an pompi thei maw, pompi thei lo ti tiang kha i kawhhran i nemhngehnak si. I cuti ti tikah kawhhran a tisual thei lo tinak zong si lo, a tisual thei nain i kha pawl tiang kha kawhhran i thuneihnak ti kan ti i, i mipi thuneihnak kan ti tikah a kenkawhmi si. Ṭhimnak pakhat ka lo sim ding i kawhhran hmaisa san lai ah cun mi pakhat ka piangthar tiah a ti tikah baptisma pek i kawhhran i member i full i um dingah hin kum 3 tla an hngakter. A rei so kho maw? Kum 3 an hngakter, a felfai ngaingai maw, a piantharnak rintlak a si maw ti kha early church an rak hngakter i, tui Rome i Empire Constantine in i Christian kha i raldonak hrang i larnak a hmuhnak thawng khan ti i a run pom tikah Rome cozah ahcun legalize ngaingai cu a si deuh lo nain khai si khan rung thok khan i mi tampi kha a tomtom in an rung luh tikah khai hnu khin membership le baptisma kha an run ti tawi. Cu hmanh ahcun ni 40 tal ngah tengteng ding ti si. Ka sim duh cu, cuticun kawhhran member pawl khi rak ti uluk si. Cutin Baptist khal in Bible sungah in zirh a si i, i kawhhran timi cu umkhawm menmen si lo, mi piangthar zumtu felfai umkhawm kan si ruangah ti kha i Bible sung in zirhmi tampi um nain cucu kha i kan pom i ruangah tui mipi thuneihnak kan ti tikah khan kawhhran i a hmin i um pohpoh si lo khan i zumtu felfai mi piangthar taktak pawl i Pathian ṭihzahnak thawn Bible sungah tlulu ti i thuneihnak kha i a tawpnak kan ti pei cu maw kha kha i kan rel duhnak te si ti kan theih dingah ka duh. Asinain cuti si lo i mi piangthar lo khal member pohpoh khal kan si ṭheu tikah cun cumi a rahsuah cu tui kawhhran ziangmawzat khalah kanmah rori khan kan thei ding ti i buaithlak zet tampi a um. Cunah cun Baptist i kan practice mi tui mipi thuneihnak kan practice dingah cun cu thawi lo theih lo i a thlun aw dingmi cu biblical church membership kan timi mi piangthar lawng member ti kha a thlun awk lo ahcun i Pathian thu thaw cun kan hlau zet ding. Cule pahnihnak ah tui Bible sungah hruaitu tiah a timi kan dung khalah kan simi pastor thaw karlak i pehtlaihawknak te tla khi kan theihthiam a poimawh zet ding tiah ka ruat i, mata te ka vun rel peh lawlaw ding maw? Cutah khin ziangkim khi member hmuahhmuah in i an rel thluh ding tinak si lo, mipi thuneihnak ti ruangah pastor an um i a hleice in neh hnu tla kan peh ding i pastor pawl lo le pastor cule kannih ahcun deacon thawn maw khami hruaitu pawl khal in i thurel cat dingmi zat an nei i a tlangpi Bible sung fiangte kan hmuhmi lakah cun tui doctrinal issue thu tek pawl ti kha vekah mipi rel ding si, cule hruaitu hril thu ah pastor ding maw deacon ding maw hril thu te ah le cuihsin i kannih Laimi cu kan hmang lo lawlaw i annih Mirang an hmanmi cu member lak luh dingah pastor in interview an tuah i member dingah kan duh a si tiah an ti tikah pastor in lamen lovin mipi khan member dingah nan cohlang ve maw? Tetti an khanter, hrekkhat cu an khanter lo si le pastor in a piantharnak thu an simsak i Ani hi mi piangthar a si ti an ti. Cutin member in an vote. Cule kawhhran dawi ding khalah an tuah ṭheu. Cuvek pawl, cule budget kan ti pei cu maw? I khami approve kha member an tuah ṭheu i khikhi pawl khi a tlangpi in i tui i member pawl i an tuah ṭheumi tlangpi si ka ti pei cu. Himi thu thawn pehpar awk in kan nih Laimi dinhmun i practical zet a sai vemi pakhat cu tuan a rel zo vekin himi hi Bible thawn a nai bik ti kan ruah rual rual in kan ti vekin ziangtinkim hi kan nih khal kan honest ti kan dingfel ve ṭul, kan yuta ve ṭul cumi tuan i rel vekin kha Laimi dinhmun cu kan hman sual awl zet. A bikin kawhhran kan lak awk dingah tahṭhimnak ah piangthar lawngte si lo. Mi tampi cun tu kan rel ve hmanh rak ngaitu hrekkhat lai cun ti na in ngaitu tampi cu Pathian thu buaipitu pawl nan si tlangpi i nanmah zan si cuang lo ding nan Laimi level a za rat lai cun khi tu kan relmi vek van ti si lai tla cun khi ruahnak hi tia te lawng nei fiak tuk ti awter tuk, thlarau mi awter tuk khi Farasi tuk vek mi hmu ci hnga. Asinain khami mipi thuneihnak ti hmuah le tong uar kan uar cem ca ka lo zet zik pakhat cu si. Mi kha congregation zimi a aa nei chiatnak pakhat, a aa nei chiat ka ti pei cu ti kan hman sualnak zong si. Asinain hitin ka rel duh, thil pakhat ka hman sual ruah a thil mah sinak a siat tinak si lo, tahṭhimnak ah social media te a pawl tla si lo maw? Ṭhatnak zong pakhat le pakhat Pathian tu karhzainak hna tu kanmah tla kan hmang rero. Cu ṭhen biak awknak ah siseh, phunphun ah hman ṭhatnak hman te si. Cu vek ṭhiamṭhiam in hman sualnak zong na si lo, thil si lo lonak ah human trafficking ti minung zuar awknak maw, thil si lo lonak ah maw, hman sual thei ve thotho. Cuti, curuah khan khi himi kan run relmi kha ziang ka ti pei, na rak theih dah lemmi a si lo tla le khi rak ruat, rak ruatter sa tampi kan duh zet ziangahtile himi khi thlarau vimawkter ruangah le vek ruang si lo in himi kawhhran thurel, thlarau lam thurel, puithiam mi, puithiam a sinak ka ti pei cu priesthood of all, zumtu hmuah puithiam kan sinak kawhhran thurelnak i tel vemi a si. Cumi ah khan man ruat awla piangthar lo mi in cun ziang ti so Pathian thu le kawhhran cu a hruai thei ding. Cumi pawl sungkhiat che kan tuah tiah cun ṭihnung zet. Cun a si kawhhran tampi Laimi dinhmun ah ka upa ve tawk ka hmuh vemi cu biakinn sung khal khin khi ziang ka ti pei kuttum suah zikzik maw, mawi lo tuk vek cang mah te meeting te a hmuh ding umnak khi. Cun khin khi Laimi hrangah tla cun hi tuah ni kan relmi hi thei hai sila ti, a mi an thinlung cu va thleng cimco lo mah, aw, vekin thu um thei ti hi duhsak zet si. Ziangahtile tuan ka rel zo vek. Mipi thuneihnak ti cu kan na tuk kan uar ko nain kan nih Laimi dinhmun cu pure democracy ah a feh zikzik si. Khi ziangtinkim i vote ding vek ah suak zik i cu ṭhen hnuah kha pastor upat hmaizahnak kha um nawn cuang vek si lo i duh duh vek ah cang i cu ṭhen hnuah kanmah i lungawi lo si le ti politic phunphun tla tuah thei ziangahtile tahṭhimnak ah kan run sim ta ding i kan run vote mipi kan run hril lo ding. Laimi ah cu membership a bek ah khin khi piangthar thar kan sit lo bek cu maw? Cu hlei ziang kan tuah bek ti le himi tala nominate tala cun pastor in piangthar dah ti a ruahmi hman hril siang lo ziang kan ti kan hmaisawng i mi hmuahhmuah te tla nominate kan tuah cu. Khimi khin van ruat tala khin khi kan hman sual theinak lamzin kha malte ka run bet ta duh si kha maw? Himi thawn pek mi tu ka hngilh ngai ti Sia Thang Thang tla a run rel sal duak i himi ah khan kha congregationalism kha la siseh, tu Laimi ka rak practice mi, Laimi lawng si lo in American kawhhran hna lai ka kha san rak practice mi tu kha la siseh, hmang lai tla an um ve cumi cu ziang mi si ti le cu pastor pakhat le deacon i kaihhruainak kan pe cu maw, khi board of deacon vek i feh, tu Laimi kawhhran hmuh ahcun kha kha kan hmang e. A sam tawk evangelical ka pe cu maw, Bible Pathian thu thupiter pawl tla cun tu ahcun tampi an ron hman ve mi cu plurality of elder an ti i pastor tampi kawhhran kaihhruainak si. Himi thu thawn pehpar kan mah, Sia Zom maw, Sia Thang Thang maw an ron sim thei pei maw tio, himi hi khumi tu te ha Bible thawn nai deuh timi te kha le. Plurality of elder ka ti pei cu maw, pastor tampi timi le, cu le single pastor pakhat lawng le board of deacon ka pei cu, tu Laimi level ka ti pei cu maw, khumi pahnih ah khumi ti si Bible thawn khi a nai deuh timi kha. Si, a tawi zong kan rel le plurality of elders ti cu plurality of pastors kan ti sawn pei cu te, kan nih. Tam sawn. Laimi dinhmun cun kha kha, a pakhatnak ah cun Bible in pastor pakhat nei lawng, pakhat nei kha a domi le a khammi cu si lo. Te, asinain Bible kan zoh tikah khin kawhhran pakhat thuhla relnak ah khin pastor tampi asilole elder tampi kan ti ti. Deacon tampi ti ai khan elder tampi, cu elder cu ti vekin kawhhran upa ti sehla, cun deacon kha kawhhran riantu ti kha kan kaan suak tam sehla. I cunah kawhhran upa lole a pitlingmi khami tam zet kha kan hmu i, tahṭhimnak ah, Dungthluntu bung 11, cun a kan rel rero mi Dungthluntu bung 14, Dungthluntu bung 20 hleice in ti, cun khinah Filipi bung 1 lam khalah Timote bung 1, sorry, Timote kuat khat ka ti ai, bung 5 lam khalah siseh, Titus bung 1 cang 5, cun James bung 5 cang 14, thlacam thu ah kan ti mai cu ti, elder pawl ko uh, kawhhran upa, pastor pawl ko uh, ti vek ti, cun Peter in kuat khat bung 5 i ca a kuat ṭum ah khan nan kawhhran upa pi, ti, nan pastor pi, nan bishop pi, nan elder pi, keimah in tiin elder pawl kha si. Cumi kha Bible ah khin kan hmuhmi si pakhatnak ah khan ti. Curuangah ka run non sal ding i pastor pakhat neih kha Bible in a khammi cu a si lo i Bible kha a kham thu kan hmu lo. Asinain kawhhran Bible sung kan zoh tikah khan thupek zong khalin Titus te hnen khalah khan kawhhran tinah khan elder pawl, kawhhran upa pawl, lo le pastor pawl khan aw, ret aw, ti kilkhawitu ah ti kha a si. Cule thupi zet hrihmi cu mitui kan run relmi dungthluntu, lo le tirhthlah, lo le apostle kan timi bung 20 ah khin Paul in Efesa i elder pawl, pastor pawl a ko ti kha si. Cumi ah khan kan run highlight cih ding i a kawh tikah khan nanmah le mah tla kha zoh uh a ti, kilkhawi uh a ti. Khai nanmah le mah ti kha cu minung pakhat in, tahṭhimnak ah kannih tla tuzan ah pali kan si i kei in keimah ka zoh aw ding, Sia Richard in amah tein a zoh aw ding ti lam si loin kei in Sia Richard ka zoh ding, kei in Sia Thangthang, lo le kan pathum in Sia Shalom kan kilkhawi ding. Lo le nannih pathum kei in kilkhawi ding timi idea deuh khi si. Cunah cun kawhhran a dam theinak dingah cun hruaitu tam ti khuaruahnak idea khal cu lawng si loin pakhat le pakhat kilkhawi aw ding, cu lawng si loin pakhat kha bawi tuk i um a ngah lo ti, ti khin Mirang cun accountability ti vek pawl ti, nunsim nun a vek pawl hmuahhmuah kha idea kha a um thluh tikah khin pastor tam kha Bible i thapekmi a si timi te kha, kha zat te kha ka run sim ding i midang khan run bet le ula. Sia Thangthang run bet sila tio ni hi pastor tla si, mai lam si tla si deuh ting ka ruat hi. Malten si, himi thawi pehpar aw hin i tui a hleice in Baptist pawl hin kan thuanthu kan zoh tikah i Presbyterian thaw khan kan bawh lo tikah khan Presbyterian cun elder tam khan nei tikah kannih Baptist in elder le cule pastor le bishop kan timi overseer ti kha lehmi kha i mi bang rep si ti kha kan zum i cumi ah khin Presbyterian pawl le kha elder kha lo le pastor pawl kan ti pei cu kannih hrangah tam an neih tikah khan khavek elder rule deuh khan an feh tikah i cumi ruang khalah khin a si deuh ding i Baptist thuanthu kan zoh tikah khin a tlangpi khin pastor pakhat maw lo le pakhat hnak i tam an si hmanah khin khimi le deacon khi an si. Tui kanmah Laimi lawng si lo, Mirang lak khalah tui Southern Baptist si, Baptist ah cun tui USA ah a tum bik an si. Annih khal khi an thuanthu zoh le cu i tuihlan kum 20 hlan kiangkap hrawng khi pastor pakhat maw tam deuh an neih si kha le deacon khi kanmah vek deuh khin i leadership role khi an kai zet. Asilole hrekkhat cun i church board an ti i khi business lam i ṭongkam la khin khi vek tla khin an kai hruai aw i cukin um i, i cumi ah hin tunaite hrawng hin a hleice in Baptist lak khalah sehla i Bible in pastor tam in zirh a si, hihi i kan thlun dingmi a si i ti kha khi an run i sersuak vingvo i a hleice in tutlai cun i kawhhran Pathian duh zet ti i kan ruahmi le kan duh tlangpimi pawl khin an thlun tam zet thlang ka ti pei cu i vingvo in. Cumi ah khin pakhatte ka run rel duh cu himi te hi a thupi zet ko nain si i khi kan bang awk lo theimi si ko. Cumi ah tahṭhimnak ah tui Southern Baptist ah khin amah tla president tla rak ṭuan dah i cule i tui Southern Baptist i Bible tlawng pahnih South Eastern le South Western khalah president a rak ṭuan veve i cuihsin Criswell College khalah khin president reipi a rak ṭuan i, i Pate Patterson khan anih khan pastor pakhat kha i tam si lovin khi kha i Bible thawn a nai aw sawn tiah a pom i cumi i an argument tum zet pawl lak i a telmi cu ziang si ti le i Bible kan zoh tikah kawhhran in pastor a nei ding, hruaitu pakhat a nei ding ti cu a fiang zet i nain hruaitu tam a nei tengteng tek kha a fiang lo ti khin an ruat. I curuangah annih kha cun kawhhran i ṭulnak zirin kawhhran hrekkhat cun pakhat tla a nei ding i, cule khanak i tam an ṭul si le cuhnak i tam khal an nei ding. Amah lawngte cu vek va si hmanah cui pastor pawl lakah khin key leader timi khi cu an um thotho ding a si ti khi a tlangpi in an ruah dan deuh si. Cumi kha cu i malte plural elder thaw tla khin i a vung nai awknak tla um i leh hnu deuh le caan kan neih le kan rel dingah ruat sehla. Cule i annih khin Bible sungah khin kan zoh tikah i Thuthlung Hlun lam khalah siseh, i a tlangpi in Pathian in hruaitu khi hleice deuh hrilmi a nei tlangpi Moses tla midang pawl an bawm ko nain tek cule tirhthlah 12 sung khalah khan Peter le James le John kha nai deuh an si. Cumi lak hmanah Peter khi James le John hnak khalin khi a lang cu deuh. Cuvek khin a um tikah cuihsin hmaisa i kan rel lo zomi tirhthlah bung 15 khalah khan Jerusalem Council ah James kha lang cu deuh a lang tikah khavek ruang tete ah khan leader an um. Cule Thupuan bung 2, bung 3 ah khin the angel of the church a ti i ṭong i Mirang ah cun ṭonghram khalah khati leh ding a si. Kawhhran i palai ti kha singular a hman tikah kha khal an ṭansan. Cule Timote hi Efesa ah pastor a ṭuan i cutikah Paul in Efesa ah khan pastor dang tampi an um ko nain cumi lakah cun Timote hnen i a kuat tikah khan Timote kha i leader bik a si ti kha a fiang ti khan i khi pawl khi a tlangpi in i an lakmi si ti te ka vun rel lang duh i cumi zawn te ahcun a hleice in tui kannih hi Bible sungah pastor tam in zir a si ti a pomtu kan si. Cumi ahcun tui pastor le elder le bishop kha a rel duhmi a bang rep i a hleice in elder timi ṭongfang a hman tlai cun New Testament sungah plural hlir deuh thawn a hmang. Singular i a hmannak cu tahṭhimnak ah maltakte i ka vun siar ding i a ca ka siar lo ding nan Timote cakuat pakhat bung 5 19 kan siar tikah elder timi ah khan singular a hmang i ziangah ti le elder tampi lak i si khan mi pakhat kha sual a tuah pang a si le ti relnak ah a si. I curuangah singular a hmang. Cule i khinah Peter cakuat i kan siar si khalah Peter in bung 5 cang 1nak ah amah le mah rel awknak ah kei nan elder pi ti ṭongfang kha a hmang. Nannih elder dang pawl hnenah thazaang a pe ti. Cumi ah khan kei nan elder pi ti kha i ṭongfang a hmang i cunah amah Peter amah lawng rel awk duhnak si. Cule John cakuat 2 cang 1 le John cakuat 3 cang 1 khalah John in amah le mah rel awknak ah elder ti kha singular a hmang. Cuah khin cun plural khi a hmang ringring ti kan hmu ding. Cule hmaisa an relmi khalah khan i ṭhimnak ah tui i Bible sungah a fiang lo an ti ko nain tirhthlah bung 11 ihsin kan siar tikah Efesa khalah a tam an um i tum sin kawhhran tintian ah Paul in Titus elder ruat aw ti khalah i elder pakhat lawng si lo, elder tam ti kha kan hmu i ti Bible sungah khin ti kha kan hmuh tikah khin khi local church minung kan mal le kan tam si lovin Thuthlung Thar kawhhran i kaihhruai awk nan dingah khin i zohṭhim ding i Bible sung in zirhmi si ko. Cunah i elder tam ding hi Bible sungah a fiang zet ko ti khi i kannih kan pom dan si. A tlangpi in cucu sehla midang in run betsak sehla ti. I cumi cu ziangtin si practical in kan hman dan ding, kawhhran member mal sehla teh, tek tla kha cu tampi i fimnak kan ṭul ding nain i kan zumnak san kha cuzat cu ka run rel duhmi si sehla. Tam cu an run bet le cumi dah cun khi kan theih dingmi ka thinlung rung ummi pakhat cu a ziang vek va si tale, a bik cu kan thlunnak ding sullam bik ti ka ruahmi pakhat keimah cun te, an run benefit pakhat run bet ding i tu nan rel zo vek Bible text kan zat a tam bikmi si kha a clear bik ka ti pei cu maw khi ziang ka ti pei, a dang ciamco i kan argument thiammi kan sim thiam ciamco cun Bible text pawl ṭha te kan zoh si le cu hmun tinkim ah um ka ti pei cu maw, cumi nih hnu ah benefit ta cu sia zom kan run rel ding ko nain tu ni an rel zo vekin elder, elder tiah khan kha tam sawn, tam sawn ti kha a um thluh cu. Cutikah Bible khal in si himi cu vek dah si maw timi a phen thlam cun hmuh thluh cia cu ti. Cutikah khan kha a um lomi ah cun a um tam sawnmi cu a faithful sawn ko lo maw timi kha tawi tein ka run bet duh ta si tiah, a sia salam tiah benefit hrawng ta run rel sak sila tiah khami sung tam, elder tam a ṭhatnak ka ti pei cu maw, Bible thawn tla naih ti kan ruahmi. Benefit lam ai in ziang ruangah practical ah hin himi hi kan Laimi sia lak khalah a thei kan um ko. I a thei kan um ko nain practical a hmang ngai hi ka thei thluh lo i kan tam ka zum lo kan um hmanah. I pakhatnak kan ṭih, practical matter kan ṭihnak san cu kan ṭih tiah kan Kannih cu pastor lak tikah khan thlahlawh pek thluh dingah kan ruat thluh. I hinah kan kiangkap kawhhran, Pathian thutu zetzet pawl kawhhran ah hinah, chan nangmah khal na thei ding, Siarchat thawn tla kan dungah tla kan feh i, elder an nei tam phah zet cu ti. Asinan elder lak i lakha an pekmi cu pakhat hnih ai bak an si lo. Cuti vek hi a si i, amah lawngte khai elder an pastor dang kha lakha an ngah lo ruangah an thuneihnak a mal cuang tinak kha a si lo. Kawhhran sungah an tel khawmi, example sim men in ah, khati in ah a qualify mi, Pathian thu pitling mi, zirh thei mi, kaihruai thei elder an neih tam tikah, tu kanmah kiang nai ah Kenwood khi example ah vun sim men sehla, annih tla hi cu anmah an kawhhran rori in ah Kenwood Institute an ti i, an elder pawl in ah class an zirhmi hi M.Div level course an zirh, kawhhran ah an zirh, kawhhran ah. Tu tak fang hi colhni nikhat ah hin ah an elder pakhat veve in course khat veve an zirh i, an mipi kai duhduh mai interest zawng topic te zirh thei in ah an tuah i, khati in ah thuṭhimnak ah tu ah Doctor Wells in ah Augustine Confession a zirh cu. Jim Hamilton an senior pastor in ah Gospel of John kha a zirh cu. Seminary level rori in an zirh tikah John Wesley, historian, theologian pa in ah biblical matter kha cuti tuk in a zirh thei lo men thei. Cun biblical lam i a ta zet pastor khan historical lam kha a thei tuk lo men thei. Asinain talent bang aw lo mi kha pahnih pathum kha an vun um khawm tikah anmah le a tanak zawn kha an zirh thlang. An zirh thlang tikah ngaite ti a si le theological education hi Bible tlawng hi si ding si lo ngaite ti ahcun. Local church hi kan member pawl hi Pathian thu an zummi ziang a si ti simrel thei le defend thei ding ko tiang i local church sersuak awk ding kha a si. Asinain kannih kha cu local church zirh awknak kha sermon voi khat fang hrawng hi si ṭheu. Cutikah cun kan tlawng, kanmah i kawhhran sung rori hmanah saya kum upa vivo i kanmah replace tu ding hmanah kan sersuak thei lo. Kan sersuak thei lo i Bible tlawng kan kaiter. A hrekkhat zik tlawng le tlawng vang kai tla cun a ṭihnung um sawn lala cu. Cumi pawl khi kawhhran in application matter ah kan natpinak tuk a si. Cun pastor pakhat lawng kan neih ṭheu tikah, ziangtluk Pathian thuduh a si i felfai hna a ṭuan duh sinsin a si le a neh lo. Cumi cu honestly si maw? Kan vuan khan duh lo, vuan khan duh lo men. Felfai te ṭuan ding ah cu ṭuan ding a tam tuk tikah khin minung 100 nei cin tla cun pastor pakhat ṭuan cawk si nawn lo cu. Asinan kannih cu a hmaisa video tla kan rel viak in 500 leng lo a thawng nei khal in pastor pahnih thum lawng kan vun si cu. Cumi cu ziangtin saw kan tuu kan cawm neh ding. A bik in thil dang rel lo tio, dam lo le khi viak siathat ni viak rel lo. Pathian thu zirhnak hrang hrimhrim hmanah kha khi kan thlak thluh, kan thlau thlak thluh. Kan thlau thlak thluh i tu kha malte phate ka vun ṭong sau bet ding i. Ziang kan cang ti a si le, zaran in Laimi USA kan thlengnak hi a mal bik kum 15 tal cu kan um cio thlang. Zaran in maw? Cu ai kum rei um zo khal an um. Kawhhran in a mal bik kum 10 Jubilee hi kan tuah thluh thlang. Asinan zoh ro sehla, mai kawhhran in youth pastor a ṭul hmanah mai kawhhran sung lak ding hman kan nei lo. Mai kawhhran sung nauhak lam kilkhawitu ṭhiṭha hman kan mai sung lak ding hman hi kan nei lo ṭheu. Ziang ruangah? Kha vun rel sehla, member kan tam kha kan uar ṭheu hrekkhat tla cun. Asinan kan member sung ihsin minung paziat ha kanmah i Pathian thu sim zirh cawmdawlnak ruang i Pathian thu duh i Pathian thu lam kekar paziat kan nei. Sut aw sehla, rel ding cuca hman kan nei lo cu. Cucu a ngaite ti ahcun a sim a zirhtu dingmi pastor in kan neih lomi si. Ziang ruangah saw kan neih ding? Pakhat hrawnghrang lawng kan nei ṭheu cu. An neih lo pi ṭhate ṭuan duhtu hman in. Cu bet ah ṭhaten kan mai ṭuanvo hman kan vun ṭuan lo sinsin tla cun rel ding a um nawn lo si ko. Lenglam ah le kan tel tam bet lai tio. Kan tel tam tuk si. Malte rel mi a ṭhat ka ruahnak ra suak tawn si, na ka van rel ta lo ding thu ka lo sim ta le ding kha. Ngai man hla na sa. Cumi sung ihsin lau thei lo ka ruahnak ruang sawmi cu zumtu kan hnget lonak kha a lang ziak. Tikah kan zirh awk neih lo ruang i khi tuan ah khan kan rel ke ta tu pek te church history ka lak ruangah tla si ve maw? Ziang ruang so khituk lawmam i anmai zumnak hrang i thih hlawhhlawh an ngamnak ding khi kawhhran zirh, kawhhran lava khuiah sawn zirh awk ding kha tawh lai Bible tlawng um ciamco ding cu ka zum lem lo. Tiah tu tiang church history ka siar hrih lo i, khimi AD 200 kiangkap hrawng i, 100 hrawng kiangkap hrawng i, a um hmanh ah, Bible tlawng ti zong in ti, khi malte zirh awknak tlawng cu um phah ko ding nain Bible tlawng um nain kha, Bible tlawng kha an biakinn a si ruangah a si. Si, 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 ka ti kha ve kha tu ahcun zoh la, kum rei tuk kawhhran i um hmanh in basic Bible tampi kan theih lo pi. Himi hi soisel lonak si lo, tampi kawhhran ah kan nei kha, kan tampi kan rin aw, kan zirh awk kan i kan hman ringring mi cu kum tin deng crusade camping si ding i, thulu kha kan pek cuang lo ding i, crusade camping kha ra tuah seh tiin kha punghman mah ke khan ra zirh sal rero ding ta. Cun tuikum ahcun himi lam deuh, himi cabu in ra zirh aw ta, Galati in ra zirh aw ti vek kha um lem lo, le covenant ti vek an zirh ti um lem lo i, mah ke kan non tikah kha a thu zong cu kan bahat nain Bible um dan vek, nan Bible a vek um si ti thu non sut ah Bible sung thu hmanh zianghman kan thei lo, cu kan zianghman kan defend thei lo, kan zumnak tuah kan khi. Khami tampi kha ruahnak rung lang in bitu na rung rel za, zirh awknak kan tlaksam tuk zarah kan ti pei cu tio, ka vek mipi nih zianghman thu Pathian thu ah kan khi defend ngaihnak kan kha kan thei lo, midang cu ṭheh hnu ah kha cu defend zong si la, midang va hlawm duhnak ding hrimhrim hmanh kan nei lo pi. Evangelism duhnak midang kan kiangkap hnen ihsin seh, a mi Kawlram ka rak um lai ihsin mit a tuah tla cum ko na, zaran cun cuvek kan ṭong thiamnak hmun ka va um hmanh ah khi kan ruahnak ah um lo pi. Ziangruangah ti cuvek um ding kan thinlung ah khan in zirh lo, in thun lo ta ti. Cu ṭhen a pahnihnak ah khan nan relmi a si, thamah thu kan lo sut ding maw si a zom tla. Example an thei ding i, Laimi dinhmun kan ṭihmi pakhat cu kan pek thei va si hmanh ah Laimi dinhmun cun khi an rel tla ka thei pah hmanh i, nan nannih upa deuh le pastor rak ṭuan dah tla nan si. A um lo le cun nan rel tla ṭul a um, nan theih le cun nan rak bel leh ding i, himi ah khan khi pahnih ṭuan tla le rem aw lo le thi ko phang te tla khin um phah ṭheu te khan khi mi thu thawm pek pah khan khi mi hi ka va lampi tla lo, ziang maw nanmah hmuh dan khan ruah thei maw, khami ṭih kan tam cu taktak te, keimah ro ka hna ka thei mi pastor hna khan a si maw, pakhat tla cu a timi cu khi, a va lak tiang ka va biak i kha kan do lo ding maw kha ti kan bawm ti zong ka va ti cih tiang khi kan nih a pastor hrimhrim hmanh in khi pastor tam neih khi kan ṭih. Rem aw kan phan ruang kan ti. Si, cumi thuthang kha malte kha aw e, nan experience ziang maw nan rak theihmi thuthang si ti in rak hlawk thei si le kha. Kei, cumi ka vun answer hlan ah a dang hel kam deuh mi ka nei. Okay, okay. Khi Seslom a rel ṭheh khan vun rel ka tui ka vun bet ta ning maw. Ala. Khimi kan thu tho deuh si. Tui kawhhran hi, ngaingai cun kawhhran tumtah tampi um nain cumi lakah poimawh zet cu zumtu hnget kho i cawm awknak ding hrangah si, kan pitlinnak ding hrangah si. Cunah khin zumtu pakhat dinhmun in kawhhran felfai a um lo i, cule kawhhran khalah a tel tuk lo timi thlarau lamah a pitling a nun hnget ti khi a um thei lo ding. I ziangruah ti le kawhhran hi Pathian in i kan hngehnak ding hrangah, kan pitlinnak ding hrang i a tumtahmi si. Curuangah si, hmaisa kan lecture khalah ka rak rel i, ziangah Laimi kan piantharnak le rei mi piangthar cu kan um ko nain, kan nun dan ah siseh ti khi sual tuah kan poisak lo dan zia, poisak kan neih lo dan zia, a hmin in Pathian kan hlam nain ti pawl kan zoh tikah khin kawhhran hi kan ti thupi vek nain kan thupi taktak lo. Kawhhran khi a phaw lo in kan ti thupi, kan culture vek ah cang ka ti pei cu maw, kan nunphung vek ah cang i, Laimi pakhat si cun kan fehnak ah kawhhran pakhat tal i um lo cu ti pungsan fang khin kan um i, kawhhran member i sinak ziang a si i, ziang si ka ṭuanvo, pastor te ziang si an ṭuanvo, kawhhran ziang vek ding si ti khi kan neih lo tikah cucu tla khi a poimawh zet in ka thei. Cule a pahnihnak ah tui i himi thawi pehpar aw in a rak ngaitu pawl khal pastor tam thu kan rel i, culo a dang khal membership thu tla malte te kan rel i, mi piangthar pakhat dinhmun in tui kan thusim in rak ngai ai. Cuvek cu Laimi lakah pastor tampi cu ziang ti saw kan neih thei ding a si lo le, a hleice in tui US i um lo i Kawlram lam maw hmun dang tiak tlai cun ai, khuapi ah cun a ngai, khuate ah ciang ti saw ngah ding tekin maw khi kan thinlung ah khin khavek. Cule mi piangthar lo member ti khal, cuvek cu ti kan ti si le, kei khi ka lo sim duhmi cu, ralrinnak ka lo pek duhmi cu, zumtu i lungput kan pu lo. Aw, Bible in cuvekin in zirh si le, ziangtin si kan practice thei dan ding ti question kha kan question sawn ding si. Mi tamtak cu pastor lala in cuvek cu a ngah ding maw, ziangtin saw ti khi a si tikah kan thinlung ah khin Pathian duhnak le Pathian thu duhnak, cule Pathian thu thlun tumnak le Pathian thu lun duhnak, dawi duhnak khi a um lo. Khi zumtu i kan thinlung ding si lo ti kan theih dingah ka duh i, cumi te tla khi i ka vun rel duh i, cule tui i pastor plural hmaisa i kan relmi ziang si a benefit taktak rel tikah tui pastor plural kan practice lo tik i Laimi kawhhran hrang i a ṭihnung cu kanmah ih context ah a ṭihnung ciang si ti le Bible ih deacon ih ṭuanvo ih a fialmi kha deacon an ṭuan lo ih ngaingai cun kan kawhhran deacon pawl khi hna pahnih an ṭuan ringring. Pastor hnaṭuan le deacon hnaṭuan tuk tuk cu curuangah tui cangantu pakhat tla cun Baptist thuanthu khalah khavek deuh ih deacon an rak feh tikah khin deacon khan hna pahnih an cem tikah cun meeting le kawhhran ukawknak lam kha an ti ṭha ih service an ti ṭha lo maw? Lo le service lam an ti ṭhat le kaihhruainak lam kha an ti ṭha lo ti khan khai pahnih a feh ringring ih ti le deacon ih ṭuanvo cu ren a simi kha pastor pakhat lawng maw um tikah lo le deacon in ih kawhhran kaihhruai kha ziangtinkim me ṭha ih ṭuanvo a lak tikah Bible a fial lomi deacon khan a ṭuan ih cumi khi deacon lakah Pathian ṭihzahtu kawhhran ṭhansohnak tampi hmuhmi kan nei nain kannih Laimi lak tlai cun rel lo vekin deacon lak hmanah piangthar lo hman a la kan um lai cu maw tu khalah thlarau lam fimnak nei tiah tirhthlah bung 6 sungah in simi Timote sung khalah cun khavek kan si tikah khin ṭihnung ih cule pahnihnak ah Bible vun thei deuhtu lala in le deacon hnaṭuan cu service ih kawhhran kaihhruai si lo kan ti ih cule kanmah in le deacon kha leadership position kan duh lo ih cule pastor plural le kan practice lo cun kanmah kha tuih hmaisa ih kan rel vekin khi ziang si bishop vek pungsan in dictator vek kawhhran kaihhruai pang tla kan tum lo pin ih a cang thei kan zaten ti kei tla pastor ka si ti khi kei tla khi ih ralrin ṭul zet ka ti ih curuangah kan kawhhran tlai plural elder kan nei lo nain pastor kaihhruainak deacon thawn tiah ih ka rel ṭheu kha ti. Cucu famkim cu si lo nain kan dawih vingvo leh ding ih cumi te tla khi kan hman lo tikah ih khi ṭihnung deuhmi ka ti pei cu si. Cu lo ah hin ti vekin tui pastor plural ti thawi pehpar awk hin tui Sir Richard in ron suhmi kha si tui ca kan siarmi hrekkhat khalah himi sung khalah hin the plurality principle timi ngantupa Dave Harvey timi khal hin an kawhhran ih himi an rak thok pek ah khan amah tlan confession a tuah ih a hna kitling deuh ih a ruahmi kha ih amah sawn kha ih senior deuh a duh tikah khan ih khi a rak soisel ih cuti khan amah kha hril ding kha kawhhran a beisei deuh ruangah pek tla kha a cabu sungah tla a ngan rero ih ka sim duh cu khavek competition khi mirang lak khalah a um ih nain Pathian in ih a thu hmangin ka sualnak in convict tikah cutin ih Pathian thu ah ka kir sal ti si. Cumi ah cun kanmah pastor rori, hruaitu rori khal Pathian thutleuh hnuai ah tangdor zet ih kan tluk duh tengteng sul pei cu temptation cu um ringring tisa ih kan um tikah ti. Cule si kha kha um ringring ih amah lawngte pakhat ah cun in bawm ding ka ruahmi cu plural elder kan practice dingah cun pahnih lawng ngah lo ih pathum tal si ṭul ih ti. A tlangpin pathum kim hi cun plural elder leadership an hmang deacon an ṭuan ding a um ih cutikah pahnih hnakin pathum vung kim sehla cule cuih pathum ah khan khi si first among equal an ti ih tahṭhimnak kawhhran hlawh ih pekmi tla cu ṭuanvo mawhphurhnak tam deuh a nei ding nain amah lawngte hi hruaitu an sinak thuneihnak cun bangrep thluh si thotho in maw? Ih mah lawngte lakha pekmi deuh cu kawhhran hrangah caan tam deuh a pe pei. Elder pathum ih relmi tek khal a ṭuan suak deuh biktu a si ding ih khavek tete khan cuvek ah ceu autu maw kan ti ding ti khi ih khi a hramthok deuhtu tek tla cun um ding ih cuvekin kei cu tuih kan ṭih deuhmi khal pahnih hrang tla cun malte cu a duh um lo men thei nain pathum kan vung si tla khi cun khi a danglam zet ding tiah ka ruat ih maw? Ih Sia Zom in run bet sehla ih um thei tuk Laimi lak khalah a tam thei ding. Si, non ciami si nain tui hmaisa Sia Solomon ih run relmi khan tui ta thaw khan ka run cem ding ih cunah tui Capitol Hill Baptist Church ti vek cun tu hitawk ih Mount Vernon Baptist Church ti vek hi amah a hmun rori ah caan ka va hmang ve. Cumi cu Capitol Hill si le cu member 726 an si lai ah kan nung khalah ka rel zo ih elders asilole pastor 23 an nei. Cunah lakah lakha pekmi kha panga an si. Culo 17, riat lai kha, 18 lai kha lakha an nei lo. Sorry, lakha an nei lo tiah in kawhhran in lakha an pe lo ih a lengah tlawngkai ni khat ihsin ni nga, ni khat in ni li hnaṭuan an si. Ih asinain ti vekin zarhte zarhpi kha hleice zetin kawhhran ah khan caan full time an pe ih tlawngkai ni khat in ni nga khal kha pastor hnaṭuan Mitui ti vekin lakha an ngah lo ruangah khan midang lakha pekmi vek cun an ṭuan lo nain anmai ṭuanvo an ti thei tawk kha an tuah thotho. Tahṭhimnak ah anmai kut hnuai lo le anmai thuneihnak hnuai deuh i an ap awkmi member pawl an dam maw? An cu, ti vek maw? An cu kha an phone ti vek. Discipleship dungthluntu sersuahnak kha an ṭuan thotho. So kha vek khan a cang thei. I tu i Kenwood lala khal kha ka um lai ah khan pastor pariat maw si an, elder pariat an si zo cu, cunah khan member kha 300 kiangkap hrawng an si. I cu ruangah member 3000 hrawng si i pastor panga tla kha cu a mal tuk ti ai. Ti annih cu ti vekin member 1000 kim lo khal in pastor khi elder kha 20 tlun tla an nei. Cun 300 in pariat lai tla an nei. I cuvek ah khan an ṭhenmi cu staff pastor lo le lay pastor tla an ti men i ti. Asinain pastor an si hnu hnu cun pastor qualification skill ah khan zirh theimi siseh timi kha an zirh thei a si. Cun hrekkhat cun nauhak tla an zirh men, hrekkhat cun mino tla an zirh, ti upa tengteng zirh. Hrekkhat a buaithlak hrihmi cu kanmah Laimi ah khan ka ruat sual men thei, mi tampi khin pastor pitling deuh kum kan hung si cun nauhak zirh khi te nau tuk ah kan ruat cu te. Nauhak in zirhter bang sehla, in hmu niam deuh si hi, Pathian thu niam deuh ti vek maw? Upa zirh deuh lawng kha khi Pathian thu sang deuh ti kha a si lo. Nauhak zirh kha a ngai cun a har sawn si. Nauhak fiang ko kan zirh thei cun upa hrangah cun fiang tuk. Cun a si, nauhak zirh, mino zirh kan ṭhen ciamco i ka sim duhmi cu an pastor pawl kha tui keimah ka va fehnak hmun core seminar ti kan dungte keimah te ka tuahmi khalah khan ka rel i cumi ah khin khan sarih riat lai tla an ṭhen, zarhpi ni tinte an tup deuh. Ti vekin Bible tlawng kha an kai rori si ko ti, tlawkai ni thum ah le an tong aw, Pathian thu an zir, cun zarhpi ni ah le an zir, sermon an ngai bet. Cucun kha Pathian thu theih lo kha um lo. Cule a ngaingai cun kan nun in mawngtu hi kan theihnak si cu. Kan theihnak a harhdam sehla kan nun a harhdam. Kan theihnak harhdam lo sehla cu kan nun khal a harhdam lo si. Cun kan hna i lutmi, kan mit i kan hmuhmi khin kan duh khale duh lo khale in neh a si. Curuangah Pathian thu le hla kha Laimi dinhmun khin kan thei mal tuk rori. Cule kan rel ringringmi kha pastor hi zirhtu ti kha si, Bible ah kan hmuhmi Jesuh khal kha zirhtu ti kha, kawhhran khal kha thutak kha kan rel ruangah zirhnak kha nasa zetin kan buaipi a ṭul. Cun himi pastor pahnih pathum um tlang, panga paruk um tlang ngah, mitui Sia Thang Thang khalin a sim vekin temptation, thlemnak cu mah lawng um khale a um thotho. Mah lawng a si le deacon thawn pehtlai thotho. Ti cun hngalhnak, thuneih duhnak, dictatorship, anashin vek cangvaih duhnak a um thotho. A thupimi cu Pathian thu khui si a nai. Thulunnak thaw in kawhhran kan feh ding i, cutin khami kan feh phawt ahcun thlemnak cu a ra ding nain Bawipa in ti a thulun duhnak thawi ke kan kar a si ahcun ti vekin kha ti pasia i mi buan tum vek kan si ka ti ringring kha a cang thei lo lam kha kannih cu kan rel cih, tluknak ding lam, kan thlun thei lonak ding lam, cumi khal kha a ngaingai cun kan rak feh ṭhangmi ruangah a si, Bible ruangah a si lo. Bible bi in ti ziangtin kan thlun thei dan ding kan ti kha kan buaipi sawn ding si. Tu cu thlun kha kan tum nawn lo, kan thlun thei lo ding, kan ti thei lo, kannih Mirang kan si lo pi, kan ti, Mirang le rang lo si lo, Bible kha cu zumtu hrangah si kan ti ko nain kanmai hrangah kan ti ngaingai lo. Ti vekin a pakhatnak ah Thlarau Thianghlim kan nei. Cu lawng si loin Thlarau Thianghlim i cencilhmi zumtu pi thawn kan um. Cu ruangah a si thupi mi cu kawhhran a harhdam dingah cun mi piangthar a hram sangka kan onnak khan a dik lo si. Ti kawhhran timi sangka kan on kha mi piangthar timi kha kan ong ding i, cumi si tikah cun tui kan rel rero mi pawl khal kha nuam tetein tu aiin a cang thei cuang ding si. Ti tu hmanah khin mi piangthar le thar lo za ah 50 veve hrawng kan si hmanah khan kan tum si ahcun awkmang tawk khi a har ding nan cang thei ding. Asinain ti vekin mi piangthar lo member lak kan vun thok ahcun cun a nana ahcun za ah 100 a si lo ding nan za ah 90 tal cu mi piangthar tengteng kha an si thlang ding. Cutikah cun Pathian thu thlun kha a ol thlang ding cu. Ti cu ruang khan kan dik lomi tam zet a um hnuai ni kha. kan relmi pawl kha ideal minung ruahnak lawng si loin practically kan tuah theimi cu tu ah siseh, an rak ngaitu mino deuh tla an um si le ti, nan kawhhran ah siseh, tu a bikin tu nan rel vekin US context thawn kiang thu thawn van rel sela, tawk ahcun mah bulpak hi hnaṭuan pumcaw thei fahfah kan si. Cu ṭheh hnu ah Bible tlawng kha tu rasa online khal an kai thei, modular khal an kai thei, cule hmun tinkim kha tlawng ṭha tla tam zet um tikah, cule hnaṭuan tahṭhimnak keimah vek dinhmun tla siseh, kei tla tu ah accountant nisin master tiang ṭheh ka si. Cu ṭheh hnu ah himi khal in seh, hna ka ṭuan phah khal in tu tuan kan rel ve, keimah tla kawhhran pakhat ah lay elder ka ti pei cu maw, ka ṭuan theimi ka si, Pathian i kawhnak in qualify ka ti, ready ka ti si ahcun maw, cu vekin kha mino tampi khal kha vekin an tuah thei. Cumi ah tu ah practical zetin ka run rel ding i tu ni an rel zo bantukin, cumi ah khan kha tu mi tu ah sia zom a rel bantukin, kawhhran sung Sunday school khalah nunau kum 11 kum 20 tengteng kha zirh ṭul lo pi, kha vek kha sannak si lo pi si lo maw? Kan fale kha Pathian thu dik tak hnget te tla cu Pathian thu pitling pawl an zirh sak thei a ṭha tuk si. Cumi pawl ah khan kha tu mi tu ni rel zo vekin elder pawl kha vek pawl kan zirh thluh thei si. Kan ka ti kha vek vun rel ta bang ta si lo maw, kha vek ding pawl kha zirh thluh theimi cu a khan kha mi khi yang ka ti pei hla tuk i ummi si lo. A bikin tu USA level ah tla cun khi kan ti thei tukmi si, tu ihsin kha mi thinlung kha a rak nei cio ding kha ka lo sawm duhmi si timi te kha ka rel de. Cule khan tuan ah tla an rel zo vekin himi a tammi a ṭhatnak cu tuan i rel ve pastor burn out bang tuknak tla khan sawm a ṭuanvo ka tla si maw. Cu ṭheh hnu ah a thupi hlei cemi cu accountability timi kha si. Pakhat le pakhat kha yang ka ti pei kan cik fel aw thei, kan zoh khen aw thei. A thupi zetmi cu sualnak timi hi mah lawngah kan sual tlangpi ringring, minung tamnak ah sual har. Bible sung khal ah si, David siangpahrang pa tla ziang si, amah te tuah lo dingmi yang pe ral um lo i amah te an nom ca si sual. Cuvek pastor timi cu voi tampi ah clock in, clock out hman vekin maw, ka pei cu hna na ṭuan tikah na inn na va clock in na suak tikah kha vek hman tuah lo si, tu zohman lo zong a tlangpi thu na mipi pawl lo hmu lo mi si. Cutikah accountability tla sang sinsin nei ṭul mi na si. Cutikah himi tampi kan um khawm sinsin ah tla cun tahṭhimnak ah hrekkhat tla cun saya pakhat Chuck Swindoll timi Dallas i an chancellor le an president rak ṭuan dah a relmi cu list kan nei ti kan sut a ṭha, kar khat Bible ca na siar maw, cule sual ding vekin tuikar sung na tuahmi maw ti vek pawl ti kan sut aw ti cu maw kha. Kha vek kha cun tampi sual ding khal a sin lo, nun thupnak siseh, tahṭhimnak sual kan ti tikah kha, yang ka ti pei, tangka ruhnak maw nupa lawng ti tikah si lo, zetnak khal sual phun khat si ti, Pathian caan tampi lo pemi hmang paih lem lo na caan na hman tla si thei. Cutikah pakhat le pakhat pawl khal ah siseh, accountability kha kan pek awk thei. Cule khan ti zo, tuan an rel zo vekin, mah lawng dictator si vek tla caan sual aw te pang te maw. A bik cu ṭheh hnu ah khi yang pei celebrity vek tla si aw te khi mah lawng la, a van lar bet tla cu ti hlei ce tuk vek i kha. Cu khan kha mi plurality elder kan neihnak in kha kha vek pawl kha tampi kha in bawm thei timi te kha ka run rel ta si sela. Midang te ram bet dangdang mi thu thawn pehpar awk in. Cule khan in critic nak khal i siseh, soiselnak khal tuan ah yang ka ti pei democratic deuh a si timi khal in seh tuan ah kan rel zo bantukin, hman sual a um ruangah khan kha mi thu thawn pehpar awk in a dik lo tinak si lo i zo khui tawk khal in seh abuse um tahṭhimnak ah tlunlam thuneihnak pawl tla siseh, tahṭhimnak tlunlam zawng in zirhnak sual pom sela kha kha an mai kawhhran uknak hman ban rong force thotho ka ti pei cu ti, cun ah khan kha kawhhran kaihhruainak tinkim ah khan khi yang leitlun sual ka um tikah khan kha aa nei chiat timi a nei tlangpi ko nain a hrampi bik ah khumi so Bible thawn nai bik ti le himi hi Bible text thawn kan zoh tikah khan khi ka hmuh bikmi a si timi tla kha ka run bet phah deuh i cule khan pahnihnak an soiselmi pakhat cu sungphet chiat kan tuah tikah a slow an ti, a fung an ti. Khami na khat lam ah cun kan mipi pawl kha, yang pei, Pathian thu vek ruahnak kan zirh awknak tla si, thinsau kan zirh awknak tla si, process mi phan hnaṭuan tlang, thla kan cam tlang, salam thu kan rel tlang nak khan kha. Si kan member pawl thlarau lam pitling ah pawl si le, thlarau lam ding i kan kaihhruainak si. Cule khan tuan i democracy thu kha si, Bible vek tongpa feh kan feh si cuang hiti hi an rel ṭheu. Himi leitlun cozah ṭong an ṭong hmang si le, himi pan phun thum an rel i, congregationalism kha. Pakhatnak ah Jesuh Khrih kha uktu bik lu a sinak kha monarchy, siangpahrang vek pakhat maw, monarch ti cu pakhat in a si, vekin uktu si. Pahnihnak ah oligarchy an timi cu a few mi tam hrekkhat i uknak si, cumi cu plural elder si. Cu ṭheh hnu ah democratic a sinak cu mipi thuneihnak kha. Himi pathum kom si ka pe cu, to purely democracy pakhat, mipi pakhat lawng si cuang lo. Na ṭong lai si nan pat ka run yang maw ding maw? Khimi pakhat te, kawhhran pakhat i an church leadership an nganmi te ka duh zetmi cu Mirang in Jesus rule, elder led, cule deacon serve, cuihsin congregation affirm an ti. Kha kha ka duh zet hi. Jesus rule, elder led, cule deacon serve, congregation affirm an ti. Kha kha Congregationalism Baptist an practice dan si. Cucu Jesuh Khrih kha kawhhran i uktu a si. Elder pawl cu pastor pawl an hruai, deacon an rian i, cule kawhhran mipi in i an nemhnget ka ti pei cu. I cucu kha i an practice dan congregationalism an nganmi te ka duh zet. An peh sal aw. Kha ka ṭheh ko, khami kha pathum kong khawmmi si ti kha ka rel duhmi si. Cun khan kha, cu Genesis in tuai a fun deuh tla si le, thinsau kan zirh awknak, cu pitlin dan kan zirh awknak, Pathian thu vek i ti feh dan, khuaruah dan, kan mipi pawl kan zirhnak tla si timi te kha ka rak bet duh, midang khal an si, nan bet duhmi um si le tio. Khimi autonomous ti lo le independent timi ah khin tu i Episcopal lam siseh, Presbyterian tlan siseh, in soiselnak cu independent kan ti tikah kanmai kawhhran leng midang kha accountable tu kan nei nawn lo ti vekin khin nei olte cu ti. Independent timi le isolation timi kha a bang aw lo cu. Independent kan timi cu kawhhran dang thawn kan pehtlai lo ti si loin, kawhhran dang in hi kan kawhhran thurelnak ah in rung uk lo, in rung hnaihnok lo a kan ti ai kha a si. I pehtlai awk tla cu thuṭhimnak ah, Pro-Life USA contact cun te, nauthlaknak kham ding thu ti pawl ah tla cun midang thawn kan associate thei, kan mino tampi tla khi an tel theinak tampi a um cu tio. Cumi pawl kha kan theih sual lo ding a poimawh. Cun kanmah Laimi contact lala a si le association, kanmah Laimi association kan pehzom lo si le kan fale an aa thluh ding, Pathian thu an ṭhang lo ding a ti vek zong kan neih lala cu. Khakha ngaite ti le, hitin ṭong na deuh vun ṭong si, leader kan fit lo ruangah a si. Leader fit sela cu, kaihhruai neh sela cu kan kiangkap ah kan mino pawl an mit vannak dingah le anmah le level i Pathian thu an telnak dingmi khi a tam tuk, tam tuk sawnmi si. Cumi te kha siseh, pahnihnak ah plural elder i kan ṭih ṭheumi timi thu ah ka vun bet duhmi cu ziang ruangah kan ṭih aw ṭheu ti le khon cu kan ngaite ti le kan thuneihnak in challenge ding kha kan ṭihmi si. Authority kan neihmi kha in challenge dingmi kan ṭihmi si. I cumi ah hin Jonathan Leeman i nganmi authority timi cabu khi a ṭha zet ka ti i. Pakhatnak ah hin, Ka lo hmuh ding hi. Si. Kha a ṭha zet, a ṭha zet i thuneihnak timi hi ziktluak i a hmangtu i hrangah cun anmah bulpak hamṭamnak ah ziangtik hmanah a si dah lo. Anmah bulpak hmingilnak ah ziangtik hmanah a si dah lo. Biblical authority cu thuṭhimnak ah Jesuh rori lei le van hmuahhmuah i thuneihnak neitu kha mi riantu a rung si cu. Cun a Bible zong a zoh si le khon cu thuneihnak hi midang rennak sawn ah khin a si tikah ngaite ti ahcun midang in renpitu ding kan neih dingmi cu kan duh sawn ding si cu. Kannih cu kan thuneihnak kha kanmai duhmi pitlinternak i kan hman ṭheu i ruangah cumi challenge tu ding midang an um dingmi kha kan ṭihnak si. Aw, cumi concept te khi kan wen khan duh lo men si. Kha maw, mi rennak hrangah a si timi kan feng a si ahcun khi kan ṭih dingmi khi a um lo, kan welcome dingmi sawn khi a si timi te kha pahnih te ka run point out duhmi si la te. Presbyterian pacang ṭha pakhat i thusimmi ka ngai i cumi ahcun ka duh zetmi cu khi plurality of elders ka duhnak cu ziang si ti le cu hiti na ti, "They will protect me from me," a van ti te khi ka duh zet. Te, keimah ihsin in humhim ding, keimah kha a ti. Cucu, keimah hi misual ka si, humhimtu ka si, keimah le mah hi ka hliam aw ṭheu a ti ai si ngaingai cun ti. Keimah le mah hi siatsuah aw ṭheu i ka si i, curuangah cun cu keimah le mah ka siatsuah awknak ihsin in humhimtu dingah hin rawngbawlpi dang ka ṭul a ti. Cun pakhat te ka thinlung ummi cu tuzan i kan relmi Baptist dinhmun in cun mipi thuneihnak kan timi ah khan a pakhatnak kan relmi kha ka run highlight sal ding. Mi piangthar member kan lak lo ruangah khan a har biknak si. A pahnihnak ah cun, tu Laimi dinhmun cun ṭuanvo la duh member kha kan mal tuk. Te, kawhhran ah khin ṭuanvo kan nei a si. Hi meeting hi a thupi kawhhran tiin thlarau lam buaipi taktak kha kan um lo. Himi cu, anmai ta, anmai ta, te, anmai buai men si, anmai tu ti ding ti kha si. Cucu a tlun lam ihsin kan dik lo ruangah tla cu si thei. Cun a pathumnak hri ah cun hi mipi meeting le thuneihnak tak i exercise ding cun kawhhran member tam tuk ah khin a har tukmi a si. Yo, member tam tuk hi a ngaingai cun congregationalism hi a thil har zet a si. I cumi kha a cang thei lo cu ka thei lo maw? Nan thil har zet a si. Curuangah khan, cumi te tla kha kan si ka harsat dingmi si, Baptist dinhmun in tuah taktak ah thil harmi ah cun a tel. Tahṭhimnak ah minung 3000 ummi ah member taktak kan ti mai pei, meeting thei kan i Laimi cun 16 tlun, 18 tlun kan ti ah kha kha ṭhen thum i ṭhen khat te an ra pei maw ti kha si. Kha vek kha si tikah cun mipi thungeihnak cu kan ti luangling nain ti, a letri ah khan kan ti thei lonak kha a si. Pakhatnak ah mi piangthar, pahnihnak ah ṭuanvo la duh taktak member, ti sami an si hmanah, mi piangthar lo an si hmanah, a hmin men member an si hmanah khan, cu vek ṭuanvo la duh lo kha a tam aw sawn kan si. Meeting paih lo, thuruat paih lo, thurel paih lo, tel paih lo, cangvai paih lo ti. A pathumnak ah cun kan tam tuk le khi himi hi thil har zet a si ding si. Cun ah khan si i tuizan hi kawhhran kaihhruainak thu i kan rel i, tui i kan relmi tampi in rak ngai zo i, cumi ah i kawhhran kaihhruainak thu i a poimawh zet, thupi zet i kawhhran kaihhruainak thu thawi pehpar aw in Bible thawi hla zet fe an um i, cu pawl lakah cun a hleice in tui Sia Richard i relmi khi Episcopalianism kan timi khi i hrekkhat zia um deuh an um nain hrekkhat luar zet la an um i, i cumi lo tui kan unau Presbyterian tla cu i kan i nai aw zet i, i kan bang awk lonak um khal sehla, i kawhhran pakhat ah cun i kan um thei lo lo le denomination pakhat i hnuai ah kan um thei lo nain i ziangmawzat i Pathian thu ah kan bangrepnak um ti kan hminsin ding i, kannih i tui Baptist pawl in i tui mipi thuneihnak ti i kan pomnak san cu Bible kan zoh zo bangin Bible sungah a fiang zet in kan hmu. I Bible hmun tampi kan siarmi thawi pehpar aw in i a fiang zet in kan hmu i cucu kha i tui kan ṭhum awknak si. Cule i kawhhran pakhat cio khi tui kan rel zo vekin anmah tein ro an rel. Cui kawhhran pakhat cio i lu cu Jesuh Khrih a si. Cule kawhhran member kan zatein mi piangthar kan si ahcun puithiam kan si thluh. Mi piangthar lo cu puithiam si lo maw? I mi piangthar kan si ahcun puithiam kan si thluh ti kha i cumi pawl kha ṭhum awknak si. Cule cui kawhhran pakhat i hruaitu dingah hin pastor tam maw mal tiah khan pastor mal ti i ṭan a la ṭheutu pawl i an ṭansan khi kan zoh le khi i keimah i bulpak hrang khalah cule tui ka rualpi pawl hrang khalah si ding i ṭha te kan vun siar ah khin cun ngaingai cun pastor pakhat a mal hnakin pastor tam kha a support sawn a lang. I ziang ruang ti le ṭhimnak ah James tla kha i Tirhthlah bung 15nak ah khan an rel ṭheu i ngai cun khami kan siar apostle le elders ti ṭongfang a hmang ding. Cunah khan James lawng kha Jerusalem ah pastor si lo ti kha a fiang zet in a lang. Ka sim duh cu cumi vek pawl tete. Cule tui Efesa tla kha Timote hnenah tiin Paul in ca a kuat nain ngaingai cun Efesa ah khan Tirhthlah bung 20 kan siar tikah elder pastor tampi an um ti pawl kan hmu i curuangah khin ka vun sim duh cu Bible kan zoh tikah pastor mal hnakin tam khi fiang zet a lang ko. I si e, hi cu i minor issue i kan ret theinak sawn tla cu um ko nain fiang zet a lang ko ti te tla kan theih dingah ka duh i cumi ah pakhat te ka run bet duhmi ciang si ti le i pastor tam neih ruangah kawhhran a harhdam tengteng ti kha amah khan si lo. I ziangah ti le i khai pastor tam le tam lo kan neih structure nak khan i quality of pastor kan lakmi kha poimawh sawn kan ti pei cu ti. Curuangah khan a structure hnakin i hi pastor pawl i an quality a thupitnak tla khi kan hminsin ding i Bible in fial si ti qualify lo pi leader tla kan lak awk ciamco ahcun i kawhhran harhdam hnakin in siatsuah sawn thei. Cu hnak cun pastor pakhat le deacon vek i feh hman kha ai practical ahcun khi iang mawzat khi i a zia um lo maw ti ruah pang hman olte. Cu ka vun rel duhnak ciang si te le Laimi kawhhran hrekkhat ah hin ka hmuhmi cu keimah rori khalin leadership cu share ding si, midang kha i hlawm ding, sawmdawl awk ding ti kan uar zet i nain leadership quality kan uar nawn lo tikah cun kawhhran ah khan department tampi in kan ṭhen i ṭuanvo kan pe aw ciamco i khimi khin ngaingai cun kawhhran harhdamnak a siatsuah sawn kan ti pei cu ti. Iangah ti le i thlarau lam fimnak a nei nei lo pawl tla kha kawhhran i poimawh zetzet, deacon i kan duh lo deuhmi pawl kha kawhhran i mission hrang lam i hnaṭuantu ding tek tlai, evangelist lam tek tlai khan an rung um tikah i kawhhran kan budget le kha vek ah khan tampi i a feh tikah khin ka sim duh cu i a structure a ṭhat si hmanh ah a quality kha kan zoh phah ṭul, cek tete tla cu i kan thlir ṭul ding i neta bik ah i pakhat te ka run bet cu membership thawi pehpar aw hin mi piangthar lo member ti ziang ti so si ti kan mang bang zet ding i Bible le zei in zirh si ziang ti si kan hman thei dan ding ti lam kan hawl ah khin cun kei cu lamzin um tengteng ti ka ruat i kawhhran thuanthu ah khin 1662 kiangkap hrawng ah khin tui America ah i an rak hman dahmi cu halfway covenant an ti di. Cucu ziang a si ti le i mi piangthar lo khal kha kawhhran member ah khan full si lovin half in an pom. Cucu ziangtin si ti le mi piangthar lo khal i a khawm i kawhhran sungah a tel thluh nain, asinain i vote a nei lo kawhhran ah ti. Cule hruaitu maw kha vek tek khalah hril a theih lo i Bawipa zanriah khalah ei lo. I tui kan kawhhran khalah hin kan fate maw, kan unau maw, rualpi maw, mi piangthar lo an um si khalah i kawhhran in kan duh ngaingai si ahcun kan tuah theimi cu tui benefit hmuahhmuah a zaten an co thluh ko ding, taksa dan benefit hmuahhmuah. Asinain mi piangthar lo cun Bawipa zanriah ei lo ding i kawhhran vote a nei lo ding i meetingnak ah, mipi meetingnak ah a tel lo ding i, cule hruaitu nominate maw a ziang vek khalah a tel lo ding i, cutikhin i kan tum si ahcun lamzin a um i, asinain cumi khalah kawhhran kan ṭhen aw ding, a cuticun kawhhran member lakah ṭhen aw um ding tiah ruahnak kan neihmi khi pakhatte ka lo challenge duhmi cu Pathian thuthlun maw ka duh sawn maw, i Pathian thuthlun hnakin, ziang si, keimah i duh dan le minung i tlangpi an tuah dan khi ti khi kan ruah dingah ka duh. Kannih zumtu Pathian ṭihzahtu hrangah cun Bible in zirh si le ziangtin si kan hman thei dan ding, a har ding nain lamzin um pei maw ti kha kan question sehla ka duh ti. I kannih tla hi aa ne zetin kan hmang thei lo lawlaw hrih in kan kawhhran khalah nain i kan zir aw thok rero i Pathian thu thawn i cucu kha i ka lo sawm duhmi sehla ka lungawi. Keimah pakhat hnih khat te tiah ka von betnak dingah khan kha congregationalism i ka rel zawk in principle pahnih te kha hngilh lo ding kha thupi zet i tiah cumi cu autonomy timi kha mah te kawhhran kha iang ka pei Revelation tla Thupuan bung 2 kha ka sim bantukin tiah mah te uk doctrine thu ah khan kha mah kha ṭuanvo nei si ṭheh hnuah process feh dan thu thluknak tuahnak democratic khan ka feh timi te kha sisehla cumi thawn tahṭhimnak Bible ca tampi tahṭhimnak kan sim i cumi sung hleice zetmi cu kawhhran in thununnak nun simnak church discipline zongah siseh, Matthai bung 18 ah siseh, Korin bung 5, Korin kuat khat bung 5 sung khalah siseh, tiah cule khan lo thil na rak zoh duh si le cu Korin kuat hnih bung 2 cang 6 khalah siseh, mi tam sawn tina kan hmu. Tiah khami thusimnak zawnah pakhatnak si, pahnihnak zawnah kawhhran hruaitu an hril ah siseh, tuanah khan kha Acts bung 6 khalah siseh, maw kawhhran hruaitu an hril nawk za kawhhran parah kha zaten ṭuanvo an nei. Cu ṭheh hnuah doctrine kilkhawi ding khalah siseh, pastor lawng si loin kawhhran kan ṭuanvo nei timi Galati bung 1 cang 9 pawl kan relmi khalah siseh kan hmu. Cu ṭheh hnuah Thessalonika bung 5 cang 20 khalah siseh, test everything ti pawl tiah kha tawk khalah siseh kawhhran hin a simnak kan hmu, doctrine thu khalah siseh. Cu lawng si loin Paul le Barnabas mission an thlah thu khalah siseh, maw kawhhran i thluasuah peknak si thotho kha khalah siseh, kawhhran i ṭuanvo neimi si. Cule khan Sia Zom khal in sim zo i puithiam hmuahhmuah kan sinak thawn in Jesuh Khrih lo kan tlunah um cimi hnuah kanmah timi te kha bishop an si lo timi kha tunah kan sim zomi si. Himi pawl ruah ah khin khi mi congregationalism hi Bible thaw a nai bik timi kha kan pomnak si timi te kha ka sim duh i cule khan elder tam zawng khalah siseh ka ron don sal ta ding i kan tuah theimi si a bikin US context ah cun ti tlawng kan kai hma tu ah keimah hri cin cun master tlawng le siseh bachelor tlawng ṭheh tampi kan um i pum coba na nei vek thotho in na kawhhran hrang siseh, duh le Bible tlawng tla part time tla na kai phah thei, M.Div tiang tla na kai tiang tla tu la MA kai phah khal in siseh ti la cuti in na kawhhran ah zirhtu, Sunday school zirhtu ah maw, mino zirhtu ah phunphun elders na qualify si le tin kha kawhhran bawmnak ah khan kha tampi tumpi cak zin kan feh viau thei ding. Cu lawng ah khan kha Sia Salom sim vekin leader tla si aiawh tla kan ding. Tu ah cu riahsia zami pakhat ve cu a bikin Falam dinhmun lawng ka rel ding i tampi cu kan pastor in bawmtu te tu hi kan an tar phah ve thei. Yang mi cang ti le cu Kawlram lam ta lawng kan kau maw, hmun dang tam kan kau cop lut thlang. US sung suak ah zong hman Bible tlawng vekin Pathian thu ṭha cu hman kan um lo tikah himi kha ka run lo forh fel phah ti. Cumi kha kan kawhhran cu kan pek theinak si timi te kha ngeite bik ka run sim ta si le tampi in rak ngainak par kan lungawi.